א גוט מארגן! דאנערשטאג פרשת וישלח. היינט קום איך אויכעט מיט שטארקע גריסן פון איבעראל, מענטשן וואס זיי זאגן מיך you changed my life, כלומר האסט געטוישט מיין לעבן, זאג איך וואס הייסט טוישן דיין לעבן, ווי בין איך צו טוישן דיין לעבן, איך בין נישט דארט געווען בכלל, זאגט ער הוי ביסטו דארט געווען, און ער זאגט מיך אז ער פלעגט האבן א גאנצע אנדערע סדר היום, און איינמאל האט דאס אריינגעלייגט אין די סדר, ער איז שוין hooked אויף עס, ער לערנט חק יעדן טאג, און אסאך מאל זאגט ער לערנט ער עס צופרי, פאר ער הערט עס אויס, אזוי שנעל, ער האט געקויפט דעם set, וואס by the way ס'גייט נאך אלץ אן די sale, און די promo code איז HDYC, how do you חק? און how do you חק? ברוך השם I'm חק'ינג very fine. מ'לערנט פלייסיג, מ'לערנט חק פון צופרי, מ'לערנט חק ביינאכט, און ער זאגט ער לערנט עס איבער נאכדעם, און ער זאגט לא הרי חק זה כהרי חק זה, איך לערן עס איבער, פשי, איך הער עס אויס אויף א גאנץ אנדערע אופן. און במילא האב איך געקלערט אז ער האט מיך ממש מיט טרערן אין די אויגן געזאגט האסט געטוישט מיין לעבן, האב איך געוואלט זאגן טוישן, איך האב געוואלט זאגן זאג נישט פאר מיך, זאג עס פאר זיי. זאגט ער איך האב נישט קיין צוטריט צו די זיי, so זיי, עטס האטס גע change ט נישט נאר איין מענטש נאר many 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 lives, און איך ווייס אסאך מענטשן וואס הערן עס צו און וואס זעען דאס זאגן מיך אויכעט, יא דיך אויכעט, און במילא וויל איך נישט לאזן אז די זכי' זאל זיין selfish נאר פאר אונז אידישע קינדער וואס זיצן דא, איז קודם כל אלע וואס הערן עס צו, עטס זענטס א חלק דערין, און טאמער watch ט עס אויף any platform, click like, subscribe און comment. פארוואס? וואס גייט מיך אן די אלע זאכן? ס'פעלט נישט אויס. ס'פעלט יא אויס. ווייל די מער וואס מ'דרוקט די קלעפלעך, קנעפלעך, ווערט עס אנגעטראגן פאר מענטשן. אזוי האט מיך איינער געזאגט אז ער האט עס געזען, ס'איז it showed up on my feed אין לעיקוואד, איינער זאגט מיך it showed up, showed up on your feed? ווי show סטו up? ער watch ט אויכעט MDY, און ער watch ט אויכעט עפעס א אנדערע שיעור וואס איז געזאגט געווארן אויף כ'ווייס וואס, ממילא די די אלגאריטם זעהט אז די אידן וואס זיי זיצן לערנען watch ן חק לר' יואל, שיקט ער עס אונטער, ער שיקט צו א חברותא'שאפט, נו, קוק אריין, און I clicked on it, and I got hooked on it. So, so ממילא, מאך א pause פאר א רגע, און click יעצט, hit, וויאזוי הייסט עס, subscribe, like, געב א קודם ווארפן דעם like ארויף, ברוך השם אז אין די 35 שיעורים וואס אונז האבן שוין געגעבן קיין עין הרע, איז נאכנישט געווען קיין איין dislike, ס'איז געפערליכע צרות דא, מ'זוכט מיר א מחאה, און מ'האמיר נאכנישט געטראפן קיין איין מחאה, מ'דארף עפעס דא טון, so, און נישט נאר דאס, נאר איך האב געהאט, נעכטן האט מיך איינער גע call ט, איינער פון די חבריא קדישא פון דא, האט געטון א מורא'דיגע מצוה און ער האט משמש געווען א תלמיד חכם. ער האט גענומען א איד, איינער פון די היינטיגע most מפורסמ'דיגע רבנים, וואס איז, ער האט יעדן פירצה וואס איז נאר דא העט ער מוחה זיין, ער האט נישט אריבערלאזן קיין שום זאך, אז אפילו עס איז נאר א שמץ פון א פירצה, האט ער האט נישט קיין שום מורא, ער שטעלט זיך אויף און ער האט מוחה ברבים, און זיין מחאה הערט מען די מערסטע פון אלע רבנים כמעט, דער שפעטיווקער רבי שליטא, און ער גייט יעצט דורך א וויילע, ער זיצט שבעה נאך זיין מאמע. עליה השלום, און האט מען אים אויפגע האט אים איינער פון אונזערע חברותות דא, איינער פון די חבריא קדישא פון דא, האט אים גענומען, האט ער אים אנגעצינדן דעם חק, האט געזאגט איך קען נישט לערנען יעצט ווייל ער איז אין יאר, האט מען אים אנגעצינדן די שיעור פון Thanksgiving, העסטו וועלן וועלן געוואלט מיינען אז דא וועט ארויסקומען א מחאה, אבער ער האט נישט געווען אזוי ווי די מענטשן וואס זיי זעען האלבע זאכן זיי קומען גלייך מוחה זיין, ער האט עס אויסגעהערט, און האט עס אויסגעהערט און האט אזוי הנאה געהאט אז ער האט נאך ארויסגעקומען מיט א בשעת'ן זיצן אין די אבילות, מען קען נאך זען די המקום ינחם אתכם אין די background, איז ער ארויסגעקומען נישט נישט מיט קיין מחאה, נאר מיט א המלצה און מיט א מיט א הסכמה, און ער נאך מער, ער בעט אלע אידישע קינדער וואס זעען עס, זאלן זיך צוכאפן אויף דעם חק שיעור. איך האב געוואלט זאגן דא פארן עולם, איך בין יעצט געפארן, איך בין געפארן קומען שבעה, מיר קומען אין מיין שטוב, מיר קומען דא אהער, אין וועג האט מען מיר אנגעצינדן דעם יואלי לעבאוויטש, און איך זעה עס דא זייער אסאך מענטשן זענען משפיע און חיזוק דערפון מיט דעם שיעור, און ער זאגט מילתא בטעמא, ער זאגט שיינע שיינע זאכן, געוואלדיגע זאכן, בפרט איז פארן א ענין פון מלאכתך בדרך, און בפרט דעם חק. געוואלדיגע זאך פלעגט אייביג לערנען חק, ס'איז געוואלדיגע זאך מיט לערנען זיך מיטכאפן דעם שיעור, ווער ס'האט נאכנישט קיין שיעור זאל זיך מיטכאפן, די געוואלדיגע זאך איז מ'זאל מ'זאל. להגדיל תורה ולהאדירה, מען קען מקיים זיין מצוות און מצוות התורה און ידיעת התורה און און דרך וואס מען פלעגט צו לערנען, פלעגט אלץ לערנען חק, איז געוואלדיג גענוג צו לערנען חק און און אלע ענינים, און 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 געבן טאקע חיזוק און ווייטער אנגיין און דער עולם זאל טאקע ווי מ'זאגט הערן די תורה און זיך מדבק זיין אין די תורה ווי עס דארף צו זיין, די אמת'דיגע תורה ווי עס דארף צו זיין. א מורא'דיגע זאך! ממילא שפיר איך א געוואלדיגע זכות אויף דעם. אז דער שפעטיווקער רבי זאגט אז מ'זאל לערנען חק, איז שוין נישטא קיין שום תירוץ מער. יעדער איינער זאל טון לעשות רצון צדיק, און מ'זאל אפילו פאר דעם אליינס לוינט זיך שוין צו צוהערן. און אז מ'זעט דער שפעטיווקער רבי זאל מען אים זאגן שכוח פארן פארן מעורר זיין און זאגן וויאזוי? יא, און איך זאג א שכוח פאר די endorsement פאר די הסכמה, די ערשטע הסכמה וואס אונז האמער פון א רב, ניין איך האב שוין גראדע באקומען אפאר רבנים וואס האבן געזאגט, מענטשן מיינע מענטשן זאגן מיר, זיי הערן מיר נישט אויף צו זאגן, מענטשן זאגן מיר, דאס האב איך געהערט דירעקט פונעם רעבן אליינס, איז במילא א גרויסן שכוח און המקום ינחם אתכם, און מ'זאל נישט הערן פון קיין צער, און תורה איז שמחה, און תורה ברענגט אריין שמחה, ס'איז די הפך פון אבילות, וועגן דעם טאר מען טאקע נישט לערנען בשעת, אבער א שיעור האט ער אויסגעהערט פון די וואס האט נישט קיין חק, אבער ער האט געזאגט אז מ'זאל עס צוהערן, און במילא, שכוח. נאך א זאך, די היינטיגע שיעור איז גע sponsored דורך דעם, אז איך גיי זיין א חלק פון א, ס'קומט ארויס יעצט אז שבת חנוכה, גיי גיי מיר אונז זיין א חלק פון א גרויסע הערליכע, וויאזוי שטייט אין אלע ניסים זאגט מען ולך עשית שם גדול ונורא, ועמך ישראל תשועה גדולה, לפני יום הזה, אחי בניך, חדש קדשך, ו? קווי שמור חנוכה, און גלייך נאכדעם, להודות להלל. so שבת חנוכה גייט מען ארויס קומען א גייט זיין א געוואלדיגע צוזאמקום אין בית מדרש בית קייל, וואס מיר לערנען די וואכעדיגע פרשה פון בית קייל, און פאריגע וואך יא, מען גייט מען צוזאמטרעפן אין בארא פארק, איז דא א ריזיגע הערליכע בית מדרש בית קייל וואס איז שוין איבער הונדערט יאר אלט, מען האט שוין אנגעהויבן צו בויען 120 יאר צוריק, און דאס איז געווען א מקום ווי ווי די גרעסטע חזנים פלעגן קומען דארט דאווענען. און חזן משה קאסאוויצקי האט געדאווענט דארטן, און חזן שטערן, און חזן אסאך, חזן מילער לעצטנס פאר 50 יאר האט ער געדאווענט דארטן, און צדיקים, ר' מאיר שפירא האט געדאווענט דארטן אויף שבת חנוכה, דארטן גייען מיר זיין שבת חנוכה, צוזאמען מיט דודי קאליש פון ארץ ישראל, וואס איז איינער פון די most מוזיקאלישע מוחות אין די היימישע ציבור, ער מיט זיין קאפעליע. און שלום לעמער וואס איז איינער פון די גרעסטע היינטיגע חזנים, און שמואל דוד לאנדא וואס איז אין די rising stars, און איינער וואס הייסט שלמה כץ וואס איז אויך איינער זייער א מורא'דיגע talented מענטש, און ר' פיני מאסעראנא פון אונזער רבינ'ס זון, און yours truly. מען וועט מאכן דארטן א שבת טיש מיט, עטס קענטס זיך נישט פארשטעלן די acoustics דארטן, אזוי ווי אונז האבן געזינגען, עטס געדענקטס אונז האבן געזינגען אין ניקלשבורג און אין פראג, מען דארף עס ארויפלייגן, איך וועל זאגן פאר די טויגליכע זאלן ארויפלייגן א קליינע clip ווי מען הערט זינגען דארטן די acoustics. דאס איז נאר א משל, עטס קענטס זיך נישט פארשטעלן ווי דאס וועט זיין. א שיינעם שבת טיש, און מען זיצט זיך צוזאמען, מ'וועט צוזאמקומען דארט אין שבת אחים כל יחד, אפאר הונדערט מענטשן, מען וועט אויסהערן דארט, מען וועט מיטהאלטן די שירות ושבחות אויפן הערליכסטע שענסטע פארנעם להודות ולהלל, לשבח, ולפאר ולרומם, ולהדר, ולנצח, ולברך, ולהלל ולקלס, מיר מאכן עכטע ברכות שירות והודאות. ס'וועט זיך אנהייבן פון פרייטאג צונאכטס דאווענען, ס'וועט זיין א שבת טיש נאכדעם, ס'איז דאך יעצט די ווינטער איז דא דאס, און די עיקר איז מעורר צו זיין, מענטשן כאפן אפילו נישט, אין בארא פארק אליינס איז דא איבער 20 טישן יעדע וואך שבת, הערליכע טישן, איינס ביי איינס, ווי מען זיצט בשירה ותשבחות, און איך בין געווען ביי אפאר פון זיי, און די, אפשר איז דא צוואנציג דרייסיג אידן דארטן, און ס'איז אזוי שיין, אז ווען אידן וואלטן געכאפט וואס זיי האבן אין front פון זיך, וואלטן זיי פרייטאג צונאכטס זיך געשטארקט און אריבערגעגאנגען. so אונז וויל מען מעורר זיין די עולם, קומטס עטס אויסהערן וויאזוי ווי שיין מען זינגט פרייטאג צונאכט, עטס שוין האבן חשק די אנדערע וואך שבת און די נעקסטע וואך שבת ווען אונז זעמיר נישט דארטן, צו גיין צו נאך, גייטס יעדע וואך שבת צו א אנדערע רעבין, א אנדערן צדיק, און עטס וועט זען ווי שיין ס'איז. so ס'גייט הייסן, ס'הייסט לעכטיג מוזיקאליש, אדער הייליג מוזיקאליש, און וואס הייסט מוזיקאליש? נישט קיין music שבת, נאר מוזיקאליש מיינט מען זאגן אז דודי קאליש איז איז א play of words פון קאליש, און די די שטימעס וואס ער שטעלט צאם איז אזוי musical און אזוי הערליך אז ס' sound ממש ווי music, but ס'נישט קיין music, ס'איז אלעס מיט voices, מכבד את השם מהונך אל תקרא מהונך אלא מגרונך, so יעדער איינער איז invited מען זאל ארויף גיין, מען זאל ארויף לייגן דא דעם דעם אדרעס וויאזוי מען קען גיין קויפן tickets, ווייל די tickets וועלן ווערן צוכאפט און ס'איז limited seating, מען קען נישט מאכן גרעסער דאס, מען קען נישט מאכן אין א אנדערע זאל ווייל שבת קען מען נישט דרוקן קיין רוקן קיין אסאך מאל די סיטי פיעלד האט מען געזאגט ניין, די איבריגע עולם וועט זיין אין די יענקי סטעדיום, נישטא קיין איבריגע עולם, דאס איז עס, און מען נויש, דאס איז עס. נעשה נייס לשושנה, מען וועט גיין דארט און מען וועט הנאה האבן, און פאר די בחורים פון ישיבה האב איך שוין געזאגט פאר זיי, מען זאל אוועק לייגן גוטע זיצן, אבער נאר כל הקודם זכה, מען דארף אריינכאפן, ווייל זיי גייען עס נישט אנכאפן, זיי נאר אוועק לייגן א זכות אז מען זאל קענען עסן. ווייס איך שוין נישט, מיר דארפן פרעגן די טויגליכע פון דארטן. אפשר מאכן עפעס א סעודה ערגעץ אין א זייט. ס'איז א גוטע idea. הערסטו? עטס הערטס? שוין, so וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? עזות, שוין 10 מינוט אריין אין שיעור, יעצט גיימיר אנהייבן תורה. תורה וישלח יום חמישי, האלט מען למד בית, קען מען געדענקען לב, הארץ, פסוק כ ה, ויותר יעקב לבדו, יעקב איז געבליבן איינער אליינס דא, ווייל ער האט זיך שוין אריבערגעפירט זיין ווייבער און זיינע קינדער און זיינע קרקעות און זיינע מטלטלים, ער איז נאר צוריק געגאנגען ווייל ער האט איבערגעלאזט דארטן, זאגט רש י, שכח פכים קטנים, ער האט איבערגעלאזט דארטן פכים קטנים, און ער איז צוריק געגאנגען פאר זיי עס צו נעמען. וואס איז געווען די פכים קטנים האב איך א גאנצע שמועס וואס אם ירצה השם איך וועל עס געבן א אנדערעס מאל ועוד חזון למועד, איין א יסודות'דיגע שמועס, אפשר וועל איך עס איבערגעבן דארטן טאקע שבת חנוכה ביים תורה. אבער ויאבק איש עמו עד עלות השחר, און ס'האט זיך דארטן, ויאבק זאגט רש י אזא לשון פון געראנגלט פון אזוי ווי ווען איינער ראנגלט זיך אזוי און אזוי, ווערט ער אריין אריינגעפלאכטן אזוי די האנט און די פיס, זיי האבן זיך געראנגלט איש, א מענטש וואס איז געווען פארשטעלט ווי א מענטש, but ס'איז געווען א מלאך, וואס דאס איז געווען די שר פון עשיו, עמו מיט אים עד עלות השחר ביז דעם פרי מארגן. עלות השחר גייט אויך ארויף אויף גאולה. עלות השחר ווען נאך א dark ן גלות גייט עס די דאס געראנגל גייט פאר שוין אזוי די יעקב און עשיו געראנגל גייט אן ביז עלות השחר. און עלות השחר וועט מען זען וויאזוי אפילו די שר פון עשיו וועט זאגן איך בין מודה אז דו ביסט עס, דו ביסט דער בכור און דו ביסט די ברכות און דו ביסט בני בכורי ישראל. ווייל ביז יעצט האט ער נישט געווייסט, האט ער געהייסן יעקב, ער ווייסט נישט ווער ישראל איז. וישתער יעקב, זאגט ער אויף דעם רמד וואלי, און עס וועט מען רעדן אסאך וועגן רמד וואלי אין די נעקסטע פאר טעג ווייל ס'קומט אויף זיין יארצייט, און אפשר צו מעורר זיין אז מ'וועט רעדן אסאך פון אים אפשר וועט מען קענען פארן צו זיין יארצייט, ווייל אונז האבן צוגעוואוינט מ'גייט צו א יארצייט פארט מען אויף פוילן, מ'פארט אויף אונגארן, ווייל דארטן אונזערע immediate זיידעס ליגן דארטן. הגם איך האב א זיידע וואס ליגט אין טערקיי אין איסטאנבול, קען זיין אסאך דא זענען אייניקלעך פון אים, די סמיכת חכמים, ווייסט די אייניקלעך? סמיכת חכמים, ער ליגט אין טערקיי אין איסטאנבול, ס'האט אמאל געהייסן קאנסטאנטינאפל, איך בין געווען דארטן בשעת קאוויד אבער מען האט זיך נישט אריינגעלאזט דארטן, ווייל חלילה וחס אפשר די קברים וועלן כאפן קאוויד, ס'איז דעמאלטס נישט געווען קיין sense גארנישט, און so so אפשר מיר גייען דארטן איין טאג, but דער צדיק דער רמד וואלי ליגט אין פאדאווא אין איטאליע. so פאר דעם אליינס איז א מורא'דיגע זאך צו גיין, ס'קומט אויס מוצאי דעצעמבער ערגעץ אין טבת, און די יארצייט קומט אויס שבת, so מ'גייט זיין שבת צוזאמען אין ווענעציע. so די הייליגע רמד וואלי רעדט דא וועגן פכים קטנים. זאגט ער אז די פחים קטנים גייט אן איז דא פול מיט ניצוצות דארטן און אז משיח איז ווען at the end of days העט מען צוריק קומען אויפ pick ן די פחים קטנים די ניצוצות און דאס וועט זיין די וועט ברענגען די גאולה ס'וועט ברענגען די עלות השחר די ניצוצות וואס ליגן אזוי באהאלטן און וועגן דעם איז דא אזויפיל מענטשן וואס קומען אן איבער אלע פלעצער מ'מוז אויפ pick ן ניצוצות פון איבעראל ס'איז אזוי שוין שפעט שוין מוצ ווייסט שוין שבת ביים זמן פרייטאג ביים זמן ווען ס'קלינגט שוין די צווייטע bell און די קינדער נאך אלץ נישט גרייט פאר שבת, וואס טוט די טאטע? קום הער לאמיך מאכן א פיאות, ער fix ט אים ער לייגט אים אריין די העמד, ער מאכט אים גרייט שוין, ער push ט אים שוין צו אז שוין די זמן, און דא האלט מען אונז שוין יעצט ביי די גאולה ווי דער אייבערשטער זאגט, קום דו גיי דו אהין דו גיי אהין, גרייט ענק שוין מען גייט שוין, די גאולה קומט שוין, און די דעת זקנים okay, לאמיר אריינגיין, לאמיר גיין ווייטער ווייל מ'דארף cover ן, מ'האלט שוין ביי 14 מינוט אריין. וירא און ער האט געזען כי לא יוכל לו אז ער קען אים נישט בייקומען, ויגע האט אים אנגערירט בכף ירכו אינעם לעפל פון זיין דיכט, ותקע, ותקע און ער האט, וויאזוי טייטשט ער ותקע? ער האט עס אוועקגערוקט, כף ירך יעקב, דאס לעפל פונעם דיכט פון יעקב, בהאבקו עמו, ווען ער האט זיך געראנגלט מיט אים. ארי, איך האב נישט געזאגט די, האב איך געזאגט די תרגום? וישתור יעקב בחדוי וישתדל גברא עמי עד דסליק צפרא, וחזו, ארי לא יוכל לי, אקרב בפצי ירכי, וזע פצי ירכא דיעקב, באשתדלותי עמי. ויאמר האט אים געזאגט שלחני, פארשיק מיך שוין, לאז מיך אפ, כי עלה השחר. ויאמר לא אשלחך כי אם ברכתני. ברכתני, מיין חבר ברכתני, יעצט קענסט ברכתני? ברכתני איז מיין חבר, איך האב אים געטראפן לעצטנס. הייסט נישט ברכתני? האט א נייע נאמען? לא לא שמך יאמר עוד שמך ברכתני כי אם, קען נאך נישט א נייע נאמען. בריכתני. אה, ס'איז א אנדערע, ס'איז א cousin, okay. So ער איז זייער זיס. בריכתני, איך האב געמיינט ער הייסט ברכתני, שוין זעסטו? אמאל א spelling קען אויך מאכן. ער האט ארויסגעגעבן א גאנצע ווידיאו. אה, צו correct ן? יא, מ'זאל נישט זאגן ברכתני. מ'זאל נישט זאגן ברכתני. בריכתני, got it, okay. כ'געדענק ווען כ'האב געטראפן ברכיה אין טוניזיע, זאג איך אים, אה, דו ביסט ברכיה? זאגט ער, ניין, ברכיה, ברוך השם. אה, אפשר וועגן דעם. רבי חיים ברכתני. אה. ויאמר לא אשלחך זאל זיך פרעגן כי ברכתני נאר דו וועסט מיך בענטשן. ואמר, שלחני, שיק מיך אוועק, הרי סליק צפרא ס'ווערט שוין צופרי. ואמר לא אשלחינך אלהים ברכת לי. אז מיך בענטשן. so יעצט ווייס איך שוין וויאזוי ער הייסט אויף אראמיש, ברכת לי. ויאמר אליו, און ער האט געזאגט פאר אים, מה שמך? וואס איז דיין נאמען? ויאמר האט ער געזען יעקב, ואמר לו מה שמך, וואס איז דיין נאמען? ואמר, יעקב. ויאמר האט ער אים געזאגט, לא יעקב יאמר עוד שמך, ס'זאל מער נישט געזאגט ווערן דיין נאמען יעקב, כי אם ישראל, נאר ישראל, כי שרית עם אלקים, כי שרית עם אלהים, ווייל דו האסט דיך געראנגלט מיט כי שרית, ווייל דו האסט געהערשט עם אלהים מיט א מלאך, ועם אנשים און מיט מענטשן. וועלכע מענטשן איז לבן און עשיו, די שוין געהאט מיט וועם זיך צו ראנגלען, ותוכל און דו ביסט זיי ביידע ביסט אלע ביידע בייגעקומען, ואמר לא יעקב יתאמר עוד שמך, אלהים ישראל, דא ווערט מען דערמאנט די ערשטע מאל ישראל, הרי רב את קדם השם ועם גבריא, ויכלת, און דאס איז בייגעקומען. You won. די דנצח. דא האלט מען אונז. יעצט גייען מיר אריין אין נביא, וויבאלד ס'האט מען שוין געענדיגט ספר עובדיה, און נעכטן איז גע יא? מ'האט שוין געענדיגט עובדיה, חלק פון די בחורים זענען געגאנגען אויסהערן די שיעור פון Rabbi Jake, און מ'האט געהערט וויפיל current events גייען אן היינטיגע צייטן וואס איז שייך און וואס ס'ווערט מרומז אין די ספר עובדיה, עיין שם. יעצט, אין די חק וויאזוי ס'ארבעט אז אויב מ'האט שוין געענדיגט דעם הפטורה און מ'האלט נאך אינמיטן די וואך, גייט מען ווייטער וואס ס'גייט נאכדעם. דא רעדט מען פון יונה. יונה הנביא. יונה הנביא איז געווען זייער unique, פארוואס? 'cause יונה איז די איינציגסטע נביא וואס רעדט נביאות און ער בעט תשובה טון, די גוים זאלן תשובה טון. דאס איז געווענליך בעט מען די אידן זאלן תשובה טון, און ער האט נישט געוואלט גיין, ער איז אנטלאפן, פארוואס? ווייל ער האט מורא געהאט אז די גוים וועלן טאקע תשובה טון, עס וועט זיין א גרויסע קטרוג אז די אידן, מען מוטשעט זיך, מען בעט זיך זיי זאלן תשובה טון, די אידן זענען עם קשי עורף, און מען האלט אין איין זאגן, נע, איך ווייס נישט ווי legit דער נביא איז, יעדער האט זיך ספיקות, און די גוי האט גלייך תשובה טון, וואס וועט דאס זיין? נאך א אינטערעסאנטע זאך פון יונה הנביא, געדענקסט, האבן געלערנט אמאל. א אינטערעסאנטע מעשה ווי א קינד וואס איז געווארן געבענטשט דורך א נביא און איז געשטארבן און מען געבעטן שוין שיק א Uber ברענג אויף pick אים אויף און האט אים האט אים מחיה מתים געוועזן אלישע הנביא ער איז געווען די baby די baby grew up none other than יונה הנביא און ער איז נאר געווארן צוריק מחיה מתים געוועזן כדי ער זאל קענען זאגן די נבואה און זיין נבואה איז געווען פיר ווערטער. און פון די פיר ווערטער האבן תשובה געטון 120,000 גוים. און זיי געגאנגען, ער האט אים געבעטן מ'זאל גיין, די אייבערשטער האט אים געבעטן גייט קיין נינווה. נינווה איז געווען אין היינטיגע צייטן, נינווה איז ווי? אין מאסול, לעבן אין איראק, לעבן מאסול, ס'איז נאך דא היינט א historic פלאץ ווי זיי זאגן דארטן איז נינווה, ס'איז דא די חומות דארטן, מ'קען נאך זען זאכן. און דער אייבערשטער האט אים געמאכט א נס, איז ארויסגעקומען א בוים, א קיקיון בוים, וואס איז געווען א נס דעמאלטס, ארויסגעוואקסן אין איין טאג. און וואס נאך איז געשען, נאך א זאך וואס שטייט אין מדרש אז די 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 פיש ווי איז אריינגעפאלן איז געווען see-through, ער האט געהאט see-through, ער האט געקענט ארויסקוקן, איז געווען אזויווי אן aquarium, ער האט געקענט זען די וואונדערליך פון די ים דארטן, און פון דארטן האט ער פארציילט, מבטן שאול האט ער פארציילט דארטן. וואס ער האט געזען. און נאך א זאך, וואס נאך איז דא אינטערעסאנטע זאכן וועגן יונה? אז תרשיש, יא, ער איז אנטלאפן קיין תרשיש. ווי איז תרשיש? ס'איז דא אפאר שיטות ווי תרשיש איז. ס'איז דא איין שיטה וואס תרשיש איז אין די south of Spain ערגעץ, תרסוס. און נאכדעם איז דא א פלאץ אין Turkey וואס הייסט תרסוס, ס'הייסט זיך אלץ תרסוס. און נאכדעם איז דא א פלאץ אין guess where, קארטידזש, אין טוניזיע. כ'בין דארט געווען, האט מיך דער tour guide געזאגט אז דא איז יונה הנביא געקומען. זאג איך אים, וואס? קיין טוניזיע? האב איך אריינגעקוקט אין די מפרשים האב איך געזען אז איינער פון די מפרשים זאגן טאקע אז ס'איז דארטן אין קארטידזש אין טוניזיע. און אזוי איז דא אפאר שיטות, וועגן תרשיש איז דא אפאר שיטות ווי דאס איז, אבער נינווה איז כמעט אלע מודות אין איין פלאץ דארטן אין איראק, אין בבל, אין די געגנט פון מאזל, די south of מאזל מיין איך. וואס? אין נינווה? אין בבל ערגעץ, אין איראק, next to מאזל. so basically ער איז אנטלאפן, אזוי ווי די אייבערשטער האט אים געזאגט איך וויל דיך געבן א נבואה, נאך איידער וואס נאך איידער ווען, איז ער שוין אנטלאפן פון דארטן, און ער האט געזאגט, פארוואס איז ער אנטלאפן? וואס מיינט מ'קען אנטלויפן פון די אייבערשטער? ווי לויפסטו? where you running? ווי לויפסטו? נאר ער האט געזאגט אז נבואה איז געקומען נאר אין ארץ ישראל. ער איז ארויסגעלאפן פון ארץ ישראל, אזוי די נבואה שוין נישט גיין ווייטער, ווייל ער האט נישט געוואלט ס'זאל ארויסקומען א קטרוג אויף די אידן. ס'איז א מורא'דיגע זאך. any input? האסט געזען אינטערעסאנט? ס'שטימט אלעס? אלעס שטימט. ויהי דבר השם, וואס מיינסטו? איך מאך research פאר דעם, איך זאג נישט סתם זאכן וואס. ויהי דבר השם אל יונה בן אמיתי לאמור. די דבר השם איז געווען פאר יונה בן אמיתי לאמור אזוי צו זאגן, קום, שטיי אויף, לך און גיי אל נינווה, גיי צו נינווה העיר הגדולה, די גרויסע שטאט וואס איז געווען די הויפט שטאט פון אשור, אשור איז די olden אסיריע, היינט איז שוין סיריע א קלענערע שטאט, דעמאלטס איז געווען די greater, וויאזוי? neo? neo סיריע, neo מיינט די נייע, ניין? so. so דעמאלטס איז געווען אסיריון איז געווען א גרויסע דאס, די הויפט שטאט איז געווען נינווה, נינווה, go to נינווה. יעצט? נינווה officially איז יעצט די neo Assyrian capital. ווי אין איראניע? אין מאזל, יא? אה זעסטו? זיי פרעגן די American troops, זיי האבן זיכער באמבארדירט דארטן אויכעט. וקרא אליה און רוף אויף זיי כי עלתה רעתם לפני, ווייל זייער שלעכטס איז ארויפגעקומען צו מיר דא, מען דארף דארטן תשובה טון. און אזוי ווי יונה געהערט דאס, ויקם יונה, האט זיך יונה אויפגעשטעלט לברוח צו אנטלויפן תרשישה, קיין תרשיש. ער איז ארויף אויפן שיף, ער האט געזאגט, where's the first flight? תרשיש, ארויף אין די מויז, איז אריין תרשיש. איז אנטלאפן מלפני השם פון פארן אייבערשטן, ווייל ווי לויפסטו, די אייבערשטער front פון דיך א גאנצע צייט. וירד און איז אראפגעגאנגען יפו, יפו איז די, נאך עד היום אויך א port city, דארטן איז די בארטן פון ארץ ישראל, פון דארטן פארן ארויס אלע שיפן. וימצא און ער האט געטראפן אניהו א שיף דארטן, בא תרשיש איז געקומען קיין תרשיש, ויתן שכרה און ער האט געגעבן איר שכר, זאגט פארציילט מען שוין דא אז ער האט געגעבן די שכר נישט נאר פאר זיך, ער ער האט געוואלט אז ווי שנעלער אוועקפארן דאס, האט מען געזאגט וויפיל קאסט עס? האט ער געזאגט עס קאסט דריי דאלער צו פארן, דריי דינערן למשל. האט ער געזאגט ני ני פאר שוין, מען ווארט ווייל ס'דארף נאך ארויפקומען גענוג אז ס'זאל זיך לוינען. האט מען געפרעגט וויפיל מאכסטו פון די גאנצע שיף? 180. איך צאל די גאנצע cash, פאר פאר פאר, push די געז, פאר ארויס פון ארץ ישראל. ווייל ער האט נישט געוואלט באקומען די נבואה, צו כדי נישט דארפן אויסהאבן. האט ויתן שכרו, שטייט טייטשט מען, א רש"י זאגט עס. הקדים לתת שכרו, ער האט מקדים געווען צו געבן שכר, געווענליך געבט מען שכר איינמאל מען פארט שוין אדער מען פארט שוין אפגעפארן, ואין דרך יורדי הים לתת שכר הספינה עד שעת היציאה, ווייל מען גייט שוין ארויס, ואי הקדים האט עס קודם געבאצאלט ולא עוד אלא שנתן שכר כולו, ער געבן פון יעדן איינעם באצאלט די גאנצע שיף, שיף איז on me! וואו! אריין! וירד בה, און איז אריין אין ולבא עמהם צו גיין מיט זיי, תרשישה קיין תרשיש מלפני השם. והשם הטיל רוח גדולה אל הים, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט א גרויסן ווינט אויפן ים, ויהי סער גדול, און ס'איז געווען א ריזיגע שטורם ווינט בים אין ים, והאניה חשבה לשבר, און ס'האט אויסגעקוקט ווי די שיף גייט ווערן צובראכן, ויראו המלחים, דא רעדט מען נישט פון מלאכים וישלח יעקב מלאכים, דא רעדט מען מלחים, די וואס האנדלען מיט זאלץ, אדער אנדערע וואס זאגן מלאכים די captains, די. יא, ס'איז א נאמען אויף אידיש. ווי הייסט די מלאכים? דאס פירן די שיף? ניין, זיי האבן עפעס א נאמען. ויזעקו, דער רש"י זאגט, בני אדם המנהיגים את הספינה, די פירערס פונעם שיף, ויזעקו און זיי האבן געש. די שיפס קאפיטאן. די מאטראזן, זייער גוט, ווי האסטו געכאפט די ווארט? ס'איז איינע פון די יום טוב ערליך ניגונים, ניין? די מאטראזן, so די מאטראזן, זיי האבן געמאכט, זיי האבן זייער מורא געהאט, ויזעקו איש אל אלהיו, און יעדער האט זיך געשריגן צו זיין אפגאט, יעדער איינער געשריגן דארטן, אזוי ווי ס'איז דא א באוויסטע song ווי אזוי איינער שרייט אללא אקבאר, יענער שרייט אללא, און די איד שרייט שמע ישראל, די plane went דן LaGuardia, געדענקסט דאס דינג? דן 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 דן, געדענקסט נישט? To the atheist convention in LA. פון ווי קענסטו די ניגון? וויאזוי? אורה אורה האט עס איבערגעפרישט? ס'איז נאך פון פארדעם. so יעדער האט זיך געשריגן צו זיין אפגאט, ויטילו את הכלים אשר באניה, זיי האבן גענומען די כלים אלע גרויסע equipment און אריין געווארפן אל הים אין ים, להקל מעליהם גרינגער צו מאכן פאר זיי. און וואס איז געשען איז, ויונה ירד על ירכתי הספינה וישכב וירדם, ער האט נישט קיין פראבלעם, ער גייט אראפ און איך לייג מיך שלאפן, וועקטס מיך אויף ווען דאס גייט אריבער. ער איז אריין אין זיין room, ער גייט זיך לייגן שלאפן דא, וירדם און ער האט איינגעדרימלט. אויף דעם איז דא איין מפורש, און איך דענק שוין נישט ווער, וואס זאגט אז די גאנצע זאך איז געווען נאר א dream, ס'איז געווען א משל, ס'איז נישט געווען ממש אז אראפ, אבער פשטות איבעראל קוקסט אריין זעסטו די גאנצע story איז געווען 100% אמת, ס'איז דא אפילו וואס זאגן אז ס'איז אריין אין איין פיש און אריין צו א אנדערע פיש, ער איז אריין קודם צו א זכר פיש, נאכדעם אריין אין אנדערע, ער איז basically געגאנגען touring אין די whales. Well well well. דער אבן עזרא זאגט אז ער איז אראפגעגאנגען פארוואס ווייל ער איז געווען seasick, ער איז געווען ער איז געווארן nauseous, ס'איז אראפגעגאנגען אונטן, און נאכדעם איז ער אריין אין די שיף אין די פיש, און ער האט געמאכט די פיש nauseous, ווייל די פיש איז אזוי ווי מ'וועט זען ווייטער. שוין, זאגט מיר די משלי ווייטער יעצט אז די חכמה, משלי ח' פסוק ב', דא שלמה המלך continued ווייטער אז אין די צייט פון די זונה וואס איז busy צו צו אין די פינסטערניש צו בלינקען מיט די אויגן און צו רעדן וועגן Egyptian cotton און די שלמים סעודות און אלע זאכן וואס די מאן איז נישט דא אלע זאכן, איז דער חכמה שטייט אויך דארטן ארום אין די אפענטליכקייט האט נישט קיין פינסטערקייט און ער גייט אין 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 די אין די straight אין די גלייכע וועג און ער בעט מען זאל גיין מיט אין איר. און ווי אומגליקליך איז דער מענטש וואס פילט אן זיינע תאוות און לערנט זיך נישט פון פון די חכמה פון די תורה. בראש מרומים על הדרך, בראש אין די שפיץ פון די הויכע בערג על הדרך, דארט ווי מענטשן גייען ווי די אין די הויפט ways אין די main roads, בית נתיבות נצבו, אין א פלאץ ווי ס'איז די די ווי די פרשת דרכים און די מענטשן ווי אסאך וועגן גייען דארט, דאך שטייט דארט אין די תורה, ליד שערים לפי כרת, ביי די טויערן אויבן אויפן stage אויף די אויף די באלקאן. שטייט דארט מבוא פתחים תורונו, ביים אריינגיין פון די עפענונג רופט די תורה אויס, אליכם אישים אקרא, צו אייך מענטשן, אישים, צו ענק מענטשן, אקרא רוף איך אויס, וקולי מיין קול אל בני אדם לאז איך הערן צו אלע מענטשן. הבינו פתאים ערמה, פארשטייטס די נאריש, פארשטייטס נארישע מענטשן, נארישע לויפטס נישט אהין דארטן אין די corners. פארשטייטס ערמה די אלע קלוגשאפטן, כסילים, און ענק טיפשים וואס עטס, all you need איז אביסל הבנה, אביסל, אביסל knowledge, עטס plain, עטס פארשטייטס נישט, עטס דארפטס אביסל זיך עפענען די מח. הבינו לב, לאזטס ענקער הארץ פארשטיין. שמעו, הערט צו, כנגידים אדבר, הערט צו חשוב'ע מענטשן, וואס איך, די חשוב'ע רייד וואס איך וועל רעדן. און מפתח שפתי, און די עפענונג פון מיינע ליפן צו רעדן מישרים, זענען גלייכע רייד. זאגט די הייליגע משנה, brace yourself, ווייל דאס איז א היפשע פאר משניות, און ס'איז משנת זבחים פרק ח'. יעצט רעדט מען פון וואס? יעדע יעדע קרבן האט אירע פלעצער ווי מען דארף עס עסן, ווי מען דארף עס שעכטן, אזוי ווי מ'האט שוין געלערנט אין איזה מקום של זבחים, ווי מען דארף שפריצן די בלוט, און איצט וואס איז טאמער מען טרעפט בלוט וואס מען ווייסט, בלוט קענסטו נישט identify ען אויף די בלוט, so וועלכע בלוט איז דאס? מיין בלוט איז עפעס ווייניגער רויט ווי דיין בלוט פרעגט מען? so די בלוט פון די animal און די בלוט פון די animal זענען די זעלבע color, ס'האט נאר א אנדערע מין חלות אויף דעם, ווייל דאס איז געברענגט געווארן פאר א עולה, און דאס איז געברענגט פאר א חטאת, דאס איז געברענגט פאר א שלמים, און דאס איז געברענגט פאר א אשם, און יעדע איינע פון זיי האט אנדערע פלעצער ווי מען דארף זיי שפריצן, דאס דארף מען ברענגען מראש הסיקרא, דאס דארף מען געבן בלא הסיקרא, דאס דארף מען גיין ביי די corner, דאס דארף מען גיין ביי די צפון זייט. now, דאס וואס עס גייט פאר, ס'איז דא בלוטן וואס לכתחילה דארף מען אים שפריצן דארטן, אבער אויב מען האט עס געשפריצט דארטן איז אויך okay. יעצט וואס געשענט טאמער, און נאכדעם איז דא אנדערע בלוטן וואס די מוזט שפריצן דא אבער נישט דארטן, וואס געשענט אויב מען פארמישט זיך די צוויי בלוטן? איז פאר יענע קרבן וואס מען קען any ביידע איז נישט קיין פראבלעם, אבער פאר די וואס מען קען נאר דא, האסטו א issue דא. so וואס טוט מען מיט די אלע בלוטן? נאר מען דא certain בלוטן וואס מען קען נישט שפריצן נישט דא נישט דא דארטן, איז דא א drainage דארטן וואס הייסט א אמה, וואס דארטן גיסט מען אלעס אריין דארטן. יעצט וואס טוט מען? די בלוט זאל מען נישט שפריצן א just in case בתנאי צו זאל מען עס אריינגיסן אין די drain גלייך, און דעמאלטס האט מען נישט געברענגט דעם קרבן געהעריג ווייל די עיקר קרבן ווערט געברענגט דורכן שפריצן. so די אלע הלכות גייט מען discuss ן יעצט. און warning again, disclosure אז ס'איז דא טייטשט און ס'איז דא אלע זאכן ווער ס'וויל קען אריינגיין אין מער אין די depth, אונז גיימער גיין מער אויף די אויף די הייליגע אותיות פון משניות. לעילוי נשמת מיין ברודער שלום ברוך יודא בן רבי יוסף חייא מעכל וואס יעצט בערך קומט אויס די צייט וואס אונז האבן זיך געזען מיט אים די לעצטע מאל געדענקסט? בערך אין ארץ ישראל נאך ווען ער איז געווען געזונט. ס'איז געווען ארץ ישראל, כ'האב זוכה געווען דעמאלטס, ממש א שכוח פאר די בחורים, אפילו ס'איז געווען שווער דעמאלטס, מ'האט געדארפט פארן אויף שבת ערגעץ, האבן אים surprise, מ'איז ארויפגעקומען, זלמן לייב האט דעמאלטס גע call ט זאגן, ניין שיע האט גע call ט דעמאלטס זאגן אז ער האט געברענגט א פעקל, ער מוז ברענגען א פעקל, און מ'איז אנגעקומען דארטן, געעפנט די טויער, ער האט געזען אונז אלע, האט זיך אזוי געפרייט, געמאכט coffee, און יואלי געקויפט דעמאלטס א picture פון רבי זכרונו לברכה, שוין. זאגט די הייליגע משנה פרק ח', זבחים פרק ח', משנה א', כל הזבחים, אלע קרבנות, מען רעדט פון די לעבעדיגע בהמות, שנתערבו בחטאות המתות, זיי האבן זיך אויסגעמישט מיט קרבנות חטאת וואס מען דארף הרג'נען, מען טאר פון זיי נישט הנאה האבן, חטאות המתות מיינט צו זאגן, ס'איז דא פינף מיני חטאות וואס מען דארף זיי הרג'נען, מען טאר נישט קיין הנאה האבן פון זיי, מען דארף זיי לאזן שטארבן. קען זיי נישט שעכטן, מען קען זיי נישט גארנישט, זיי זאל לאזן שטארבן. וועלכע זענען די, ס'דא פינף, און די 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 סימן איז פון די וואכעדיגע פרשה ותמנע, ותמנע פלשת, so ותמנע איז פיר אויס ו, די ו' איז ולד חטאת, דאס הייסט א בהמה וואס האט געהאט א קינד נאך פאר מ'האט איר מקריב געווען, נאכדעם איז דא תמורת חטאת, אז אויב מ'האט געזאגט אז די בהמה זאל זיין א exchange מיט א אנדערע קרבן חטאת, און נאכדעם די דריטע איז מתו בעליה, אויב איינער האט אפגעשיידט א בהמה פאר א קרבן חטאת און יענער איז געשטארבן נאך פאר ער האט מקריב געווען די קרבן חטאת, ער קען נישט נישט מקריב זיין, און קיין אנדערע קען אויך, מ'קען גארנישט טון מיט דעם, דארף מען אים לאזן. און די דריטע און די פערטע איז נתכפרו בעליה, אויב למשל איינער האט אפגעשיידט א בהמה פאר א קרבן חטאת, און אינצווישן איז די בהמה געווארן פארלוירן, די בעל, און נאכדעם האט ער געברענגט א אנדערע בהמה פאר א קרבן חטאת, און נאכדעם האט מען געטראפן די ערשטע, אבער מ'האט שוין געמאכט די מצה חטאת, וואס טוט מען? ער איז אויך פון די חברה. און די פיפטע איז עובר שנתה. דאס מיינט צו זאגן אויב א שעפסעלע פאר א קרבן חטאת איז געווארן עלטער פון א יאר, so די איינע פון די פינף חטאות וואס מ'טאר זיי נישט ברענגען, יעצט און מ'האט, ס'איז געווארן exchange מיט דעם, או בשור הנסקל, אדער א בהמה קרבן האט זיך אויסגעמישט מיט א אקס וואס מ'דארף פארשטיינערן, דאס הייסט א אקס האט געהארגעט א מענטש, און בית דין האט גע'פסק'נט אז מ'דארף דארף סקילה, מ'דארף פארשטיינערן, איז די דין מ'טאר נישט הנאה האבן פון די אקס, מ'טאר נישט נוצן פאר די דזשאב, מ'טאר נישט, אפילו אחת מריבוא, אפילו עס האט זיך אויסגעמישט איין קרבן חטאת וואס מ'דארף הרג'ענען אדער איין שור הנסקל, און 10,000 אנדערע כשר'ע בהמות, יומתו כולם. דער. אלע דארף מען לאזן שטארבן. נתערבו בשור שנעבדה בו עבירה, אויב דער כשר לעבט געהאט זיך אויסגעמישט מיט א אקס וואס האט געטאן מיט אים אן עבירה, אוי, און רשי זאגט אז אוי מיינט צו זאגן צום ביישפיל, צום ביישפיל שהמית את האדם, עס האט זיך אויסגעמישט מיט א אקס וואס האט געהארגעט א מענטש, על פי עד אחד לויט איין עד, או על פי הבעלים, אדער נאר לויט די בעל הבית, ברובע, ברביע, א בהמה וואס א פרוי האט מיט איר געטון עבירה, ובנרבע אדער א מאן האט געטון מיט איר עבירה, ובמוקצה אדער א אקס וואס מען האט אפגעשיידט פאר א קרבן צו עבודה זרה, ובנעבד אדער א בהמה וואס מען האט געדינט מיט עבודה זרה, ובאתנן א בהמה וואס מען האט געגעבן א מתנה פאר א זונה, ובמחיר אדער א בהמה וואס מען האט גענומען אלס א exchange פאר א doggy. Who let the dogs out? מען קען נעמען ובכלאים אדער מיט כלאים, ס'טייטש א בהמה וואס איז געבוירן דורך צוויי מיני בהמות, ובטריפה, אדער מיט, ס'האט עפעס א טריפה, מען דערקענט נישט מער דעם סימן פון טריפה, וביוצא דופן, אדער בהמה וואס איז געבוירן דורך די זייט, נישט אזוי ווי די regular וועג. ירעו עד שיסתאבו, די אלע אויסגעמישטע, די אלע מיט די קרבן מיט אלע צוזאמען, זאלן זיי פאשען, ווילאנג ביז זיי באקומען א פעלער, זיי באקומען א מום, איינמאל זיי ווערן א בעל מום, וימכרו, קען מען זיי און פארקויפט זיי, ויביא בדמי היפה און ויביא בדמי היפה שבהן, און מען דארף ברענגען מיט די געלט, אזויפיל געלט וויפיל די בעסטע צווישן די בהמות, מאותו המין, פון דעם זעלבן קרבן פון דעם מין, אויב ס'איז געווען א עולה, א עולה, א חטאת, א חטאת, נתערב בחולין, דעמאלטס תמימים, אויב זענען אויסגעמאלן געווארן מיט חולין, תמימים, גאנצע, זיי אן א פעלער, ימכרו החולין לצריכי אותו המין, זאל מען פארקויפן די חולין בהמות, צו די וואס דארפן ברענגען קרבנות פון דעם זעלבן מין, למשל א שעפס דארף מען א עולה, און די זעלבע זאך מיט אלע אנדערע. משנה בית, קדשים בקדשים מין במינו, ס'האט זיך אויסגעמישט לעבעדיגע קרבנות בהמות, איין מין מיט די זעלבע מין, ס'טייטש קרבנות חטאת מיט קרבנות חטאת, אדער קרבנות עולות מיט קרבנות עולות, יקרב לשם מי שהיא, דארף מען מקריב זיין פאר וועם עס איז. קדשים בקדשים מין בשאינו מין, ירעו עד שיסתאבו, זאלן זיי פאשען ביז לאנג באקומען א פעלער, וימכרו און מ'זאל פארקויפן ויביא בדמי היפה שבהן ממין זה, מ'זאל זיי פארקויפן און מ'זאל מיט די געלט פאר דעם בעסטן פון זיי זאל מען קויפן ברענגען א פון דעם מין א קרבן בהמה פאר א קרבן פאר א חטאת, ובדמי היפה שבהן ממין זה, פון דעם געלט פון די בעסטן פון זיי, ויפסיד המותר מביתו, און די איבריגע געלט זאל ער שאדן האבן פון זייער הויז, זאל צולייגן פון זייער טאש, למשל אז דאס האט געקאסט 100 דאלער און דאס האט געקאסט 200 דאלער יעצט, זאל ער באצאלן די 200 און די 100 זאל ער נעמען פון אייגענעם טאש. נתערבו בבכור ובמעשר, אויב עס האט זיך אויסגעמישט אנדערע קרבנות מיט די קרבנות א בכור און א מעשר בהמה, ירעו עד שיסתאבו, זאלן זיי פאשן ווילאנג באקומט א מום, ויאכלו כבכור וכמעשר, און זאלן זיי עסן אזוי ווי די מצוה צו עסן א בכור און א מעשר, וואס א בכור און א מעשר קען מען נישט אויסלייזן אפילו זיי האבן א מום, מעג מען זיי עסן מיט קדושה, וועגן דעם זאל מען זיי עסן ווי מען עסט א בכור און מעשר, און פאר די געלט פון די אויסגעלייזטע קרבנות דארף מען קויפן אנדערע קרבנות, הכל יכולין להתערב חוץ מן החטאת ומן האשם. משנה ג', אשם שנתערב בשלמים, א אשם האט זיך אויסגעמישט, א אשם איז קדשי קדשים, ס'האט איין הלכה, און שלמים איז קדשים קלים. וואס זאל מען טון? ירעו עד שיסתאבו. רבי שמעון אומר, שניהם ישחטו בצפון, מ'קען זיי ביידע שעכטן ביי צפון זייט, ווייל א קרבן אשם דארף מען דאך שעכטן נאר אין די צפון זייט. ויאכלו כחמש, און די אנדערע קען מען שעכטן ביידע זייטן, so ס'איז okay. ויאכלו כחמש שבהן, אבער מ'זאל זיי עסן לויט ווי די הארבערע פון זיי איז, די הלכה. אמרו לו, האבן חכמים געזאגט צו אים, צו רבי שמעון, אין מביאין קדשים לבית הפסול. מען טאר נישט ברענגען א קרבן אן עס צו פסול ווערן. נתערבו חתיכות בחתיכות, חתיכות אויב דאס איז אויסגעמישט א שטיקל פלייש, מען געהאט שטיקער פלייש און ס'איז געווארן אויסגעמישט מיט אנדערע שטיקער פלייש, קדשי קדשים בקדשים קלים, הנאכלים ליום אחד, אדער ס'איז זיך אויסגעמישט די שטיקער פלייש פון קרבנות ווערן געגעסן איין טאג, ונאכלים לשני ימים, מיט די קרבנות וואס דארפן עסן ווערן געגעסן צוויי טעג, יאכלו כחמש בהן, זאל מען עס עסן אין איין טאג. משנה ד'. אברי חטאת שנתערבו באברי עולה, ס'איז שטיקער פון די קרבן חטאת מיט שטיקער פון קרבן עולה, פון די קרבן חטאת ווערן די שטיקער געגעסן דורך כהנים, און פון קרבן עולה איז מען מקריב, מען טאר נישט עסן פון דעם, מען פארברענט זיי אויפן מזבח, רבי אליעזר אומר למעלה, מען זאל זיי אלע ארויפגיין אויפן מזבח פארברענען, ורואה אני. און איך זע את בשר החטאת שם מלמעלה, מען באטראכט די פלייש פון קרבן חטאת כאילו היא עצם, א איי מען טאר נישט חטאת פארברענען אויבן, עצם אבער האלץ מעג מען יא ארויפלייגן, so מאכט מען אזוי כאילו דאס איז פאר האלץ. וחכמים אומרים תעבר צורתם, זאל אלע שטיקער לאזן איבערווארטן זייער צייט, און דעמאלטס איז די הלכה אז טאמער ס'איז געווארן איבערגעגאנגען די צייט, ויצא לבית השריפה, מען ווארפט עס אויפן בית הדשן, ווי דארטן פארברענט מען אלעס און און מען לייגט נישט ארויף אויפן מזבח, ווייל ס'איז דא א הלכה אז מען טאר עס נישט ארויף לייגן. משנה ה, אברים באברי בעלי מומים, ס'האט זיך אויסגעמישט שטיקער פון א כשר'ע קרבן עולה וואס מ'דארף מקריב זיין אויפן מזבח, מיט איין שטיק פון א בעל מום א קרבן עולה וואס האט געהאט א פעלער און מ'טאר נישט מקריב זיין אויפן מזבח. רבי אליעזר אומר, אם קרב ראש אחד מהן, אויב מקריב איין קאפ פון זיי, ס'האבן זיך אויסגעמישט אסאך קעפ, און איינער פון זיי האט א כהן נישט וויסנדיג בשוגג און מקריב געווען אויפן מזבח, יקרבו כל הראשים מעג מען שוין מקריב זיין אלע איבעריגע קעפ. כרעו של אחד מהן, איין קני פון זיי, יקרבו כל הכרעים. חכמים אומרים אפילו קרבו כולם, אפילו מ'האט שוין אלע מקריב געווען, חוץ מאחד נאר איין, חוץ איינס פון זיי, זאל מען די איינס יצא לבית השריפה זאל עס פארברענט ווערן אינדרויסן. משנה ו', דם שנתערב במים, אויב בלוט ווערט אויסגעמישט מיט וואסער, אם יש בו מראה דם, אויב ס'איז דא אין די געמישאכטס, ס'קוקט אויס ווי בלוט, כשר איז עס נאך אלץ כשר. נתערב ביין, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט מיט רויטע וויין, און ס'זעט אויס ווי בלוט וויבאלד ס'איז וויין, ס'איז אלץ רויט, רואין אותו כאילו מים, דארף מען זען ווען דאס וואלט געווען וואסער וויאזוי ווי סאך איז דא. נתערב בדם בהמה, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט מיט די בלוט פון א אנדערע בהמה, נישט קיין קרבן, נאר סתם בלוט, אויב בדם חיה, וואס דאס בכלל קען נישט זיין קיין קרבן, רואין אותו כאילו מים, דארף מען עס באטראכטן אויכעט כאילו עס וואלט געווען וואסער, און זען וויאזוי ס'ארבעט זיך אויס. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אין דם מבטל דם, בלוט קען נישט מבטל זיין דם, עס ווערט נישט, עס ווערט נישט בטל, אפילו די אנדערע בלוט איז טויזנט מאל אזויפיל, און וועגן דעם מעג מען שפריצן אויסגעמישטע בלוט, ווייל ס'ווערט נישט בטל, אבער ביי בלוט מיט וואסער האלט אויך רבי יהודה אז ס'קען בטל ווערן. משנה ז', נתערב בדם פסולין, אויב די בלוט פון א כשר'ע קרבן האט זיך אויסגעמישט מיט בלוט פון א פסול'ע קרבנות, וואס מ'טאר נישט שפריצן אויפן מזבח, פסול'ע קרבנות, ישפך לאמה אריין אין די channel אין די drain. בדם תמצית, אויב די בלוט האט זיך אויסגעמישט מיט די אויסגעקוועטשטע בלוט, וואס גייט נישט ארויס אליינס, נאר מ'דארף עס אויסקוועטשן פון האלז פון די בהמה, און דאס טאר מען נישט שפריצן אויפן מזבח, און די זעלבע הלכה, ישפך לאמה אריין אין די drainage אריין. ר' לעזער מכשיר. אם לא נמלך, אויב דער כהן האט זיך נישט באראטן, ס'האט נישט געפרעגט קיין שאלה, ונתן האט בעצם יא געגעבן, האט שוין געשפריצט, ער האט יא געשפריצט אין מזבח, כשר, איז עס כשר. משנה ח', דם תמימים, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט בלוט פון פון גאנצע תמימים, בדם בעלי מומים, מיט קרבנות פון וואס זענען געווען, וואס האבן געהאט בעלי מומים, וואס ישפך לאמה דארף מען עס אריינגיסן אין די אין די אין די קאנאל, פארוואס? ווייל ס'איז דא א איסור וואס שטייט כל אשר מום בו לא תקריבו, ממילא איז דא אזא איסור, האט מען שוין אלעס אריינגעלייגט אין די די drainage. כוס בכוסות, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט איין גלאז מיט בלוט מיט אנדערע אסאך מיט עטליכע גלעזער פון א כשר'ן קרבן, רבי אליעזר אומר אם קרב כוס קרב כוס אחד, אויב האט א כהן בשוגג מקריב געווען איין גלאז יקריבו כל הכוסות קען מען שוין אלעס מקריב זיין, וחכמים אומרים אפילו קרבו כולם חוץ מאחד, ישפך לאמה אריין אין די drain. משנה ט', הניתנין למטה, שנתערבו, והניתנין למעלה, אויב ס'האט זיך אויסגעשפריצט א בלוט פון א קרבן חטאת, וואס דאס דארף מען שפריצן אין די הויך, העכער די קרבן, העכער די דאס. עס האט זיך אויסגעמישט מיט מיט אנדערע קרבנות וואס מ'דארף שפריצן אויף די אונטערשטע חלק פון מזבח. רבי אליעזר אומר, יתן למעלה, מ'זאל קודם שפריצן די אויבערשטע, ורואה אני את התחתונים למעלה, מען באטראכט די אונטערשטע, די איבעריגע אויסגעמישטע בלוט וואס מ'דארף שפריצן אונטן כאילו הם מים, אזוי ווי עס וואלט געווען וואסער. ממילא איז נישטא קיין עבירה ווייל מ'שפריצט עס אין די הויך נישט אלס בלוט נאר אלס וואסער. ויחזור נאכדעם די איבעריגע, ויתן למטה זאל מען שפריצן אונטן, און אזוי קומט אויס אז מ'האט געשפריצט די אויבערשטע איז פאר די וואס האבן געדארפט זיין אויבן, איי עס איז געווען אויסגעמישט די אונטערשטע דאס איז געווען אזוי ווי וואסער, און אונטן איז דאך דא רוב קען מען anyways למעשה קען מען אלעס שפריצן פון אונטן וואס גייט anyways אראפ אונטן צום סוף, די שריים האט מען anyways געווען די הלכה אז מ'האט געדארפט שפריצן אונטן ס'זאל אראפגיין אונטן. וחכמים אומרים חכמים זאגן ישפכו לאמה, no, אריין אין די drainage, ואם לא נמלך ונתן, און אויב ער האט נישט געפרעגט קיין קשיות קיין שאלות, און ער האט געשפריצט די בלוט אין די הייעך, כשר, איז עס כשר. און די איבעריגע זאל מען שפריצן אונטן. משנה י', הניתנין מתנה אחת, שנתערבו והניתנין מתנה אחת. אויב ס'האט זיך אויסגעמישט די בלוט פון די קרבנות וואס מ'געבט פון זיי איין שפריץ מיט בלוט פון קרבנות וואס מ'געבט פון זיי איין שפריץ, ינתנו מתנה אחת. מתן ארבע במתן ארבע, אויב ס'האט זיך אויסגעשפריצט די זעלבע מין מתן ארבע במתן ארבע, ינתנו במתן ארבע. מתן ארבע במתנה אחת, רבי אליעזר אומר ינתנו במתן ארבע, רבי יהושע אומר ינתנו במתנה אחת. אמר לו רבי אליעזר, והראי' עובר על בל תגרע, דעמאלטס איז דאך א פראבלעם, אז טאמער די הלכה איז מתן ארבע און ער געבט נאר מתנה אחת, האט ער געזאגט. איז ער דאך עובר אויף לא תגרע, מ'טאר נישט געבן ווייניגער. אמר לו רבי יהושע, ני, דו ביסט דאך עובר אויף בל תוסיף. ווייל דו געסט מער ווי איינס, דו געסט פיר, ביסט דאך עובר אויף בל תוסיף. אמר לו רבי אליעזר, לא נאמר בל תוסיף, אלא כשהוא בעצמו, נאר ווען די בלוט פון די קרבן בכור אליינס. אמר רבי יהושע, האט רבי אליעזר געזאגט, לא נאמר בל תגרע, אלא כשהוא בעצמו. דאס זעלבע. ועוד אמר רבי יהושע, כשנתת, ווען מען געבט מער ווי איין שפריץ, עברת על בל תוסיף, האסטו געטון א, האסט עובר געווען א בל תוסיף, ועשית מעשה בידיך, ס'איז איין זאך ווען דו טוסט א מעשה עובר צו זיין, וכשלא נתת, ביסט טאקע עברת בל תגרע, האסט טאקע געווארט געווען אויף לא תגרע, אבער ולא עשית מעשה בידיך, ס'איז געווען א שב ואל תעשה, איז איז אנדערש ווי ווען דו טוסט א מעשה אויף א עבירה. אז דו האסט נישט געטון עפעס און דורכדעם ביסטו געווען א עבירה, איז נישט אזוי הארב ווי ווען דו טוסט א עבירה מיט א מעשה. משנה י א, הנתונים בפנים, שנתערבו עם הנתונים בחוץ, ס'איז דא הלכות וואס מ'דארף מ'דארף געבן די בלוט פון אינעווייניג אין היכל, און דאס בלוט וואס איז געווארן אינדרויסן, וואס מ'שפריצט אויף די מזבח אין די עזרה, און ס'איז געווארן אויסגעמישט. ישפכו לאמה אריין אין די אין די drainage אריין. נתן בחוץ, אויב מ'האט קודם געשפריצט פון דרויסן וחזר ונתן בפנים, און נאכדעם האט מען געשפריצט די אינעווייניג, כשר איז כשר, לכתחילה טאר מען נישט, אבער מ'האט שוין געטון מעג מען. בפנים, אויב מ'האט קודם געשפריצט אינעווייניג וחזר ונתן בחוץ, רבי עקיבא פוסל, רבי עקיבא זאגט ס'איז פסול, וחכמים מכשירים, שהיה רבי עקיבא אומר, פארוואס? רבי עקיבא האט געזאגט, כל הדמים שנכנסו לכפר בהיכל, יעדע, אלע בלוט פון די קרבנות וואס שפריצט אינדרויסן איז עס פסול. חכמים אומרים, חטאת בלבד, אז נאר די בלוט פון די קרבן חטאת, נאר די חטאת בלוט ווערט פסול אויב מען ברענגט עס אריין אין היכל. רבי אליעזר אומר אף האשם, אז די בלוט פון קרבן אשם אויב ברענגט עס אריין אין היכל ווערט עס אויך פסול, שנאמר, כחטאת כאשם, אזוי ווי די דין פון די חטאת אזוי די אשם. משנה י ב, חטאת שקיבל דמו בשני כוסות, א קרבן חטאת מ'האט גענומען זיין בלוט אין צוויי גלעזער, יצא אחד מהן לחוץ, הפנימי איז כשר. נכנס אחד מהן לפנים, רבי יוסי הגלילי מכשיר בחיצון, רבי יוסי הגלילי זאגט אז ס'איז כשר די דרויסענדיגע, וחכמים פוסלין, חכמים זאגן אז ס'איז פסול. אמר רבי יוסי הגלילי, האט רבי יוסי הגלילי געזאגט, מה אם, ער האט געמאכט אזא מהלך, מה אם במקום שמחשבה פוסלת בחוץ, מה דאך אין א פלאץ ווי די די סתם די מחשבה אליינס פסל'ט, לא עשית המשירה כיוצא, האט מען דערביי נישט געמאכט אז די איבערגעבליבענע ווי דאס ארויסגעטראגענע, מקום שאין המחשבה פוסלת בפנים, און איז כל שכן א פלאץ ווי די מחשבה פסל'ט נישט, טייטש אינעווייניג, אינו דין שלא נעשה המשירה כנכנס, נכנס לכפר, אויב מ'האט אריינגעטראגן די בלוט אין היכל כדי ס'זאל דארט כדי דארט שפריצן, אף על פי שלא כיפר כאטש מ'האט עס נישט געשפריצט, פסול, איז עס פסול. דברי רבי אליעזר, אזוי האלט רבי אליעזר. רבי שמעון אומר, עד שיכפר, ס'ווערט נישט פסול, נאר אויב מ'שפריצט עס אין היכל, רבי שמעון טייטשט די ווארט לכפר, דאס מיינט אז ער האט עס געשפריצט. רבי יהודה אומר, אם הכנס שוגג, כשר. כל הדמים הפסולים, אלע פסול בלוט שניתנו על גבי המזבח, לא הרצה הציץ האט די ציץ נישט כשר געמאכט, האט נישט מרצה געווען, אלא על הטומאה. שהציץ מרצה על הטומאה, ואינו מרצה על היוצא, ס'איז נישט מרצה אויף דער וואס גייט ארויס פון בית המקדש. קלאר? Yeah right. But, אויסער'ס משנה איז הייליג, און אפילו מ'האט פארשטאנען א פערטל א דריי פערטל איז שוין אויך גוט, און מ'קען עס איבער'חזר'ן אין חברותות, טאקע באלד באלד מ'זאל זעצן חברותות, און מארגן גייט מען פארהערן. זאגט די הייליגע גמרא, זבחים פרק ח' עמוד א', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, וואס גייט מען דא לערנען? אז די בית המקדש איז געווען אזא מין הייליגע און חשוב'ע פלאץ, אז ס'איז דא certain זאכן, למשל, איך געדענק איך בין געווען אין קובא, אונז האבן געברענגט plastic plates, און ווען אונז האבן געענדיגט עסן, האב איך געזען ווי די משרת דארטן clean ט אויס די plastic plates און לייגט עס אוועק. אזוי ארעם זענען זיי אז די plastic plates איז אויסגעוואשן מיט זייף און איז געדרייט און איז אפגעווישט און געלייגט אין די זייט, זיי גייען נוצן די plate פאר א לאנגע צייט. וויאזוי? מ'דארף עס טובל'ן אזא מין באמת. So אונז האבן מיר געלאכט פון דעם. Guess what? די גרויסע עשירים לאכן ווען אונז נוצן מיר איבער אפילו china. נא, די ריזיגע עשירים ס'האט נישט געפאסט. וואס הייסט מ'גייט וואשן די china? די china איז פאר די סעודה, מארגן קומט נייע china. אין בית המקדש איז די זעלבע זאך, ס'האט געהאט הלכות אז מ'האט נישט גע מ'האט נישט געפירט קיין שום ארעמקייט אין די בית המקדש. מ'האט געפירט א רח אז ס'איז געווען א רחבות דארטן. תנו רבנן רבנן געלערנט, כלי קודש, די הייליגע כלים פון בית המקדש, שניקבו, ס'איז געווארן געלעכערט, ס'איז געווען א אין מתיכין אותן ואין מתיכין לתוכן עבר. מ'סאטערט עס נישט. צו צו מ'זאל עס פארשטאפן, און מען צולאזט נישט קיין בליי אריינצוגיסן צו פארשטאפן, מען מאכט נישט קיין לאטעס דא, ס'איז נישט קיין כבוד פארן בית המקדש. ארויס פון דא! מען ברענגט נייע. נפגמו, אויב א כלי איז געווארן אפגעבראכן א שטיקל, אין מתקנין אותו fix ט מען עס נישט. סכין שנפגם, אויב א מעסער אין די עזרה באקומען א פגם, אין משחיזין את פגימתה, טוט מען נישט די מעסער אויסשארפן צו פאררעכטן די פגם. נשבתה, אויב די מעסער האט זיך אויסגעגליטשט פון זיין הענטל, אין מחזירין אותו, שטעלט מען עס נישט צוריק. די אלע זאכן איז ווייל עניות במקום עשירות, אין עניות במקום עשירות. ווי ס'איז דא רייכקייט פירט מען זיך נישט מיט ארעמקייט. אבא שאול אומר, אבא שאול זאגט, סכין מטורפת היתה במקדש, ס'איז געווען אין בית המקדש איין מעסער פון ווייכע שטאל וואס האט געהאלטן איין באקומען פגימות, נמנו עליהם כהנים האט געמאכט א meeting און מ'האט מ'האט זיך דורכגערעכטן און מ'האט געמאכט א vote און מ'האט באשלאסן וגנזוה און מ'האט עס באהאלטן. און וועגן דעם היינט ארכעאלאגן טרעפן אייביג כלים ווי מ'האט באהאלטן און מ'האט געטראפן. ס'מיינט נישט אז דאס איז געווען די ריכטיגע, וואס קען זיין דאס האט מען באהאלטן. תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, בגדי כהונה, די בגדי כהונה אין עושין אותה מעשה מחט, האט מען נישט געמאכט אזוי ווי די שניידערנס מאכן היינט, ריזיגע סחורה, מען צושניידט די ארעם, די ערמל און נאך די הענט און נאר וואס דען, אלא מעשה אורג, מען האט געמאכט מעשה אורג, די גאנצע בגד האט מען געמאכט אויף איינמאל, שנאמר מעשה אורג, אז מען האט אלעס געוועבט אויף איינמאל, נתגעלו, אויב די בגדי כהונה זענען שמוציג געווארן, אין מכבסין, מען שיקט נישט קיין cleaners. מען וואשט עס נישט לא בנסר נישט מיט קיין זייף, ולא באוהל, אהל איז אויך א, ס'איז דא Tide, און ס'איז דא אהל, יא איך מיין אהל נעמט עס פון דא, באוהל, אויך געווען אזא מין detergent, מען האט נישט גענוצט די זאכן, אבער הא במים מכבסין, אבער מיט סתם וואסער, למשל א זאך וואס מען קען, מיט וואסער האט מען יא געוואשן, אמר אביי האט אביי געזאגט, פארשטיי נישט. אז מען וואשט שוין יא מיט וואסער, וואס גייט דיך אן מיט זייף דעמאלטס? מיט זייף וועט זיך וואשן אסאך cleaner. נע, וואס דען מיינט ער אויך קומען אזוי צו זאגן, הגעו במים, אויב די בגדי כהונה זענען געווארן אביסל שמוציג, אז ס'איז גענוג זיי צו וואשן מיט וואסער, מכבסין אותן בנסר ובאהל, דעמאלטס קען מען שוין נוצן detergent אויכעט. דאס מיינט די detergent איז נישט קיין פראבלעם, נאר אויב ס'איז געווארן אזוי שמוציג אז מען מוז האבן זייף פאר דעם, נע, ארויס. אויב ס'איז א זאך וואס מען דארף אביסל וואסער, מעג מען שוין וואשן מיט זייף אויך. הגעו לנסר ובאהל, אויב די בגדי כהונה זענען שטארק שמוציג און מ'דארף זיי ווישן מיט זייף, און מיט אנדערע שטארקע זאכן, אבל במים אין מכבסין, וואשט מען זיי בכלל נישט. ויש אומרים אין מכבסין אותן כל עיקר, די בגדי כהונה האט מען בכלל קיינמאל נישט געוואשן שאין עניות במקום עשירות. תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט. מעיל, די אויבערהענט פון די כהן גדול, די. די מעיל, ס'מיינט נישט קיין רעגן coat וואס אונז האבן היינט, א מעיל איז געווען, ער נעמט עס נאר וועגן דעם, די מעיל איז געווען די אויבער העמד פון די כהן גדול, כולו של תכלת היה, איז געווען געמאכט אינגאנצן פון תכלת, שנאמר, ויעש את מעיל האפוד כליל תכלת, completely blue, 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 שיליו, כיצד? אויב אזוי איז געווען געמאכט די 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 זוים, וואס הייסט די זוים? די די hem, די די end פון די פון די אויבער hem, מביא תכלת וארגמן ותולעת שני, מ'האט געברענגט תכלת, purple wool און רויטע פאדן, שזורין צוזאמגעפלאכטן, ועושין אותן כמין רימונים שלא פתחו פיהם, מ'האט געמאכט אזעלכע פאמפאמס, אזוי. אזעלכע רימונים, אזעלכע שיינע רימונים'לעך, נישט אזוי plain א קניפ, א שיינע pomegranate ל, אזוי, שלא פתחו פיהן אז ס'זאל זיך נישט עפענען אויף די hem. און כמין קונות של קרנתות שבראשי תינוקות, אזוי ווי די שפיציגע זאכן וואס די קינדער מאכן אויף זייערע היטן ווען זיי שפילן מלחמה, אזעלכע בלופ. רש"י זאגט כמין קנאות, buttons. זעסט? buttons, אזעלכע מינע buttons. ומביא שבעים ושנים זגין, און מ'האט געברענגט 72 גלעקלעך, געמאכט פון גאלד, שבהם 72 עינבלין, וואס אין די גלאקן איז געווען 72 קלינגערס, עינבלים בלים עינבלינג עינבלינג בלים עינבלים עינבלים, ותולה בהן, און מ'הענגט אויף די גלעקלעך אין די אויבערהעמד פון יעדע מילגרוים. נעבן יעדן מילגרוים. א מילגרוים, א גלעקל, א מילגרוים. 36 בצד זה, און 36 בצד זה. 36 פון די זייט, און 36 פון די זייט. רב דוסא משום רבי יהודה, 36 היו. אז ס'איז נאר געווען 36, אלעס צוזאמען. 18 בצד זה, 18 דא, און 18 בצד דא. ס'איז א מחלוקה פון 36, אויב ס'איז געווען אלעס צוזאמען, צו ס'איז געווען 72 צוזאמען. אבער רבי ניני' בר סוסן, האט רבי ניני' בר סוסן, רבי איניני בר סוסן געזאגט, אינטערעסאנטע זאך, כמחלוקת כאן, כך מחלוקת במראות נגעים, די זעלבע מחלוקת, דארטן איז אויך דא אזא מין מחלוקת פון די numbers, exactly די numbers, אונז האבן געלערנט מראות נגעים, אז ס'איז געווען certain, ס'איז געווען אלע מיני visuals פון נגעים, רב דוסא בן הרכינס אומר, אז ס'איז געווען שלושים ושש, וואס איז געווען 36. עקביא בן מהללאל אומר, עקביא בן מהללאל זאגט, שבעים ושנים, ס'איז געווען 72. זעט מען אויך אז דארטן איז מחלוקה, די זעלבע numbers. זאגט דער רבינו תם, תוספות זאגט רבינו תם זאגט אז די reason פארוואס די צוויי, וואס וויל מען זאגן דא? יעי, די זעלבע numbers, 6, 7, איך מיין וואס איז די numbers? וויל מען זאגן דא אז ביידע האט א ענין דא אויף די זעלבע idea. דאס איז מכפר געווען אויף לשון הרע, די מעילה מכפר געווען אויף לשון הרע, און די נגעים איז א עונש אויף לשון הרע. so זעט מען די numbers האט א איש, האט א ענין. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת וישלח, דף קע"ח, עמוד ב'. זאגט די זוהר הקדוש אזוי, יעדער מענטש האט שונאים. What? יעדער שונאים? שטעל מיר זיך קיין איינער, כאטש קיין איינער האט קיין שלעכט ווארט אויף אים. אמת, איך רעד נישט פון דעם מינע שונאים. ס'איז דא איין major שונא וואס יעדער מענטש האט. און דער שונא create נאך שונאים. ווער איז דער שונא? די יצר הרע. די יצר הרע וויל דיך נאר אריינברענגען אינעם worst פלאץ אלעמאל. און ער הערט נישט אויף, ער שלאפט נישט בייטאג און ביינאכט. ער איז busy נאר דיך צו ברענגען צו זינדיגן. און נישט נאר דאס, חוץ פון דעם וואס ער וועט דיך אריינפירן צום זינד, און איינמאל דיך אריינגעפירט צום זינד, וועט ער האבן טענות אויף דיך, קוק אן ביסט א זינדיגער. ער וועט זיין דער וואס וועט דיך באשמוצן און בארעדן, און ער דער וואס זאגט דיך קוק אן, דו זינדיגער. ער וועט נישט זאגן, אה איך פארשטיי ווייל איך האב דיך צוגערעדט. ניין, ער וועט דיך נוצן אלע טענות קעגן דיך. איך האב דיך געזאגט, זעסטו? imagine איינער וואס הייסט זיך drive, drive wrong way, drive wrong way, drive wrong way. און קוק וואס דו האסט געטון! האסט אריינגעפארן wrong way. האסט אריינגעהאקט, קוק אן, האסט אריין. רשע, דו חוטא, חוטא ומחטיא. נאך זינדיגן און וואס נאך געשענט אז דורך דעם create ער נאך שונאים. ווייל יעדער האט דיך פיינט יעצט ווייל דו פארסט wrong way. ווער האט געמאכט די חוטא? דער חוטא האט דאס אלעס געטון. און במילא, דוד המלך, מען בעט דער עולם זאל האלטן א רגע, נעכטן געווען די coffee, היינט איז די mic, און back up, אויף די רעכטע זייט, okay, די רעגן איז לעבן דעם, יעצט האט מען הערסט א גרויסע noise. די שופר איז דא, מיר האמער אים. Sorry, מען בעט ענק איבער. בלופ. הערסטו? שרעק מיך זיך נישט פון קיין צאם. Testing testing one two three, ס'איז אפן אנגעצינדן? יא. אלע בוועכע. ס'ליגט אויף מיין הארץ. ס'איז א פסוק רבי יוסי ואמר, רבי יוסי האט אנגעהויבן און געזאגט אזוי, דאס וואס דוד המלך זאגט, אתה סתר לי מצר תצרני, רני פלאי תסובבני סלה. אונז זאגן מיר דאס יעדן טאג, וואס מיינט עס? אתה סתר לי מצר תצרני, דו protect סט מיך, דו באהאלטסט מיך, באשיצט מיך פון די אלע וואס מאכן מיך צרות, פון אלע שונאים. רני פאלייט, די רני מיינט צו זאגן די זמירות, די תהילות, די אלע, יא, רינו, ירניים, פאלייט, תסובבני סלה, נעמט מיך ארום א גאנצע צייט און protect מיך. דו protect סט מיך פון מיינע שונאים. וועלכע שונא רעדט מען דא? אתה סתר לי, דו ביסט א באהעלטעניש, א באשיצונג פון וואס? ווער ביסטו? ווער באהעלט מיך? ווער באשיצט מיך? זאגט דער הייליגער זוהר, דא קודשא בריך הוא. דאס איז דער אייבערשטער, די אי סיסרא, און מגן וואס דו ביסט דער פאנצער און באשיצער, לבר נש צו א מענטש, דאזיל באורחא דאורייתא וואס גייט אויפן וועג אין די תורה. דו create סט א פאנצער, דורך דעם וואס זיי לערנען תורה create עס א פאנצער, ואיהו אסתתר בצלא דגדפוי, און ער באהאלט אים כאילו כביכול אין די כנפי, אין די אין די די wings, under די wings כביכול פונעם אייבערשטן, דלא יכלין לאבאשא ליה, אז מען זאל נישט קענען קיין שלעכטס טון פאר אים. מצר תצרני, וואס הייסט מצר תצרני? פון די צורר ס'איז דא א צורר מעילא און מסתא. ס'איז דא א צורר, ס'איז דא איינער וואס איז אויבן וואס ער מאכט נישט שלעכט און ס'איז דא איינער אונטן וואס פון זיי ביידע טוסטו אונז אפהיטן. לעילא, ווער איז אויבן? אית ליה לבר נש מרא דבבא. אויבן האט די אייבערשטער, אויבן האט יעדער מענטש שונאים. ווער איז דער שונאים? די שלעכטע מלאכים וואס ווערן באשאפן דורך דעם וואס מ'טוט די עבירות, דורך אלע וואס מ'מאכט פארט wrong ways. געשעט עס מזיקים און אויבן, מלאכים וואס ווילן זען ווי נאר שלעכטס צו טון אויף זיך. און לתתא, די זעלבע זאך דא אונטן, אויף הכא נמי איז אויך דא מזיקים וואס ווערן באשאפן דא אונטן, כדי צו טון אלעס, איז א שונא פאר דיך און וויל דיך נאר טון שלעכטס. און מאן הוא, ווער איז דער שונא? דא יצר הרע, דער זעלבער יצר הרע, דאיהו צר לעילא וצר לתתא. ער איז דער וואס איז פון אויבן, דער פון אונטן, ס'איז אלעס איינס, ס'איז אלעס די יצר הרע וואס זוכט דיך ווי נאר דאס זיין שליחות איז, דיך צו מאכן שלעכטס, so ער איז דיין גרעסטע שונא. ואילו מלא יצר הרע, ווען נישט דער יצר הרע, לא אשתכח מריה דבבא לבר נש בעלמא, וואלט א מענטש בכלל נישט געהאט קיין שונאים, ווייל אלע שנאה קומט זיך נאר דורך די חטאים וואס ער האט געטון, וואס דער יצר הרע רעדט אים צו, און נאכדעם האט ער שונאים, און אלעס געשען נאר דורך דעם. so ווען א מענטש וואלט ווען נישט צוגעהערט אלע זאכן וואלט ער נישט געהאט קיין שונאים בכלל, וואלט נישט געהאט קיין מזיקים, וואלט נישט געהאט די אלע זאכן. בגין כך, און וועגן דעם, מצר תצרני, דאס טייטש נישט, עס שטייט איז א לשון יחיד, עס מיינט דו איינער, די יצר הרע, ביסט פון אויבן פון אונטן, ביסטו מיך דער וואס מאכט מיך צרות. רני פאלייט תסובבני סלה, איז משמע אז די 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 שירים און תשבחות פון וואס וואס ראטעוועט מיך, דאס נעמט מיך ארום. פרעגט ער יסובבני סלה מיבעי ליה, ס'וואלט געדארפט שטיין יסובבני, נישט תסובבני, יסובבני איז אזוי ווי זיי זיי נעמען מיך ארום, מאי תסובבני אז דו נעמסט מיך ארום, אלא אינון שירין דאית בדרגין להצלה, דאס זענען די מזמורים וואס זיי האבן א מדריגות און א סגולה צו ראטעווען לשייז תסובבני בהו לשייז ולי באורחא, וואס זיי ראטעווען מיך אויפן וועג, עס מאכט עס מאכט א אור המקיף, דורך זיין תפילה, דורך וואס ער דאווענט, create ער א protector ארום און ארום, ארום און ארום, וואס protect אים ארום, אז ער זאל נישט ווערן ניזוק. און דאס ראטעוועט אים אויפן וועג, און איבעראל, אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט, דעמאלטס ווען ער איז געפארן אויף טאראנטא, אז עס האט אים געראטעוועט, דאס האט אים באשיצט, די תורה וואס ער האט געלערנט אויפן וועג, האט אים created א פאנצער, אז אפילו די קאר האט זיך איבערגעדרייט, איז ער נישט געווארן געשעדיגט. והאי קרא, אין די פסוק זאגט די זוהר הקדוש, איהי כסדרא ואיהי למפרע, סיי ווען מען ליינט עס אויפן סדר, אתה סייסא לי מצאת תצרני רנא פאלא תצרני סדא, מהאי גיסא מהאי גיסא, און פארקערט אפילו מען ליינט עס פארקערט, מען ליינט עס סלע תצרני פאלא רנא תצרני מצאת לי סייסא אתה, איז עס אויכעט, ס'איז מבטל דורך דעם מבטל אלע מזיקים, מען קען עס זאגן ביידע וועגן, און במילא ער protect עס. תא חזי, קום און זע, באלין שירים ותשבחות, דורך די אלע שירים ותשבחות דקאמר דוד וואס דוד המלך זאגט אין תהילים, אית בהון וואס ליגן אין דעם רזין סודות און מילין עילאין און הויכע זאכן, ברזא דחכמה מיט די גרעסטע סודות פון חכמה. בגין דכולהו ברוח קדשא אתאמרו ווייל אלעס, אלע קאפיטלעך און אלע מזמורים זענען ביז געזאגט געווארן מיט רוח הקודש. דהוה שרא רוח קודשא עליה, ווייל ס'האט גערוהט די רוח הקודש אויף דוד די דוד, והוה אמר שירתא, און אזוי האט ער געזאגט שירה. און וועגן דעם אזוי ווי שטייט והיה כנגן המנגן, ער האט געבעטן מען זאל זינגען, זינגען איז אלעס געווארן גוט. so ווען מען זאגט תהילים איז אזוי ווי מען זינגט דעם ניגון און ס'ווערט כאילו כביכול אלעס אין א גוטע mood, און די מזיקים האבן נישט קיין כח מער. ובגין כך, און וועגן דעם, כולהו ברזא דחכמתא אתאמרו, אלעס איז געזאגט געווארן מיט די secrets פון די גרעסטע חכמה. פתח רב אלעזר ואמר, האט רב אלעזר אנגעהויבן און געזאגט, כתיב וואס עס שטייט אין תהילים אין קאפיטל קי"ח, און מען זאגט מען עס אויך ביי הלל, דחה דחיתני לנפול והשם עזרני, דחה דחיתני, וואס הייסט דחה דחיתני? האסט אים פאראגעשטויפט לנפול צו פאלן, אבער והשם עזרני אפילו איך בין געפאלן, וועל איך האב מיך איבערגעדרייט, השם עזרני דו באשעפער דו האסט מיך געהאלפן, דחה דחיני מיבעי ליה, ס'וואלט דאך געדארפט זיין, דו האסט די שונאים, די ענק שונאים האט מיך געשטויסן, ווייל דער אייבערשטער האט אים נישט פארשטויסן, דער אייבערשטער פארקערט, והשם עזרני דער אייבערשטער העלפט אים, so וואס רעדט ער, צו וועם רעדט ער מיט דעם דחה דחיתני, נאר מאי דחה דחיתני, אלא יא, דא סטרא אחרא דדחי לבר נש תדיר, ער רעדט צו דעם, דוד המלך דרייט זיך אויס צו דעם סטרא אחרא און זאגט, דו האסט מיר טאקע פארשטויסן, אבער guess what, האהאהא, והשם עזרני. אה, די צד הטומאה טאקע די סטרא אחרא האט מיך אוועקגעשטויסן, ובעי לדחויי עלי, און ער וויל אים פארשטויסן לאסטוליי מעם קודשא בריך הוא, און אים אוועקנייגן פונעם אייבערשטן, ודא יצר הרע דאשתכח לגבי דבר נש תדיר, און דער יצר הרע געפינט זיך ביים מענטש שטענדיג, ער שלאפט נישט, ער דארף נישט קיין break, ער שטייט א גאנצן צייט דארטן און ער פרובירט אים אראפצואווארפן, צו שטויסן אראפ, ולקבליה, און קעגן דעם אהדר דוד, זאגט דוד ואמר און ער זאגט, דחה דחיתני לנפול, ער דרייט זיך צום סטרא אחרא דו האסט מיך געוואלט אראפווארפן, הא הא הא. אבער בגין דאיהו הוה השתדל. לגבי בכל אינן אקסן, ווייל ער פרובירט אים אלעמאל מיט אלע צרות אים צו אראפ, אסתאי ליה מהם קודשא בריך הוא, אוועק צו נעמען פון אים דורך אלע צרות אים אראפ צו נייגן, ער זאגט דו האסט צרות, האסט דאך אזויפיל צרות, ער וויל אים אראפ ווארפן אוועק פונעם אייבערשטן, און דוד המלך אליינס אויך האט מען אים געוואלט הרג'נען, נאך אלס קינד האט מען אים געוואלט הרג'נען, שפעטער ווען געווארן עלטער האט אים זיין זון געוואלט הרג'נען, איז אלעס דער בעל דבר האט זיך אנגעארבעט אזוי אז ער זאל פאלן פון אים, און ער זאגט איך האב אזויפיל צרות, דער אייבערשטער, don't care, don't care, אייבערשטער, ווייל מיך, ווייל טשעפען מיך, ועליו אמר דוד, אויף דעם האט דוד געזאגט דחה דכסן למפוי בגיהנום, האסט מיך געוואלט אריינשטויסן אין גיהנום, אבער guess what, והשם עזרוני, דלא אמסרני בידך, אז דער אייבערשטער האט מיך געהאלפן אז עס זאל נישט ווערן איבערגעגעבן אין דיינע האנט מסטרא אחרא, ווייל דא איז אלע בר נש לאז דא לאז די הארם עיניים, א מענטש זאל זיין געווארנט בגין דלא ישלוט עלי, אז אבער דוד זאל נישט האבן קיין שליטה אויף אים, וקודשא בריך הוא, און דעמאלטס, קדוש ברוך הוא כדין נטה ליה בכל אורחוי, דעמאלטס היט אים דער אייבערשטער אין אלע זיינע וועגן, דכתיב וואס עס שטייט אין פסוק אין משלי, וואס אונז האבן געלערנט יעצט, אז תלך לבטח דרכך, דעמאלטס קען מען גיין פארזיכערט אין דיינע וועגן, ורגלך לא תגוף, און דיין פיס ווערט נישט געשטרויכלט, דכתיב, און דארטן שטייט אויך אין משלי, בלכתך אין דיין וועג לא יצר צעדיך, וועט נישט שמאל ווערן דיין וועג, ואם תרוץ און דו וועסט לויפן, לא תכשל זאלסטו נישט געשטרויכלט ווערן, דכתיב, און אויך שטייט דארטן אין משלי, ואורח צדיקים און די וועג פון צדיקים כאור נוגה, שיינט אויף, אזוי ווי די ליכטיגקייט פון צופרי, אזוי ווי ווען ס'איז טונקל, פלוצלינג זעט מען ס'ווערט ליכטיג, און ווערט נאך ליכטיגער, און נאך ליכטיגער, הולך ואור, ס'ווערט נאך און נאך ליכטיגער, עד נכון היום, ביז אינמיטן פון טאג וואס עס שיינט הערליך שיין. אמר רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, זכאין, וואויל איז, אינון ישראל, די אידן, דקודשא בריך הוא נטיר להון בעלמא דאין, בעלמא דאתי, דער וואס היט זיי אויף די וועלט, און אויף יענע וועלט, דכתיב וואס עס שטייט אין ישעיה, שטייט ועמך, און דיין פאלק, רבונו של עולם, כולם צדיקים, זענען אלעמאל צדיקים לעולם יירשו ארץ, די אלעמאל קענען זיי ירש'נען דעם עולם הבא, ברוך השם לעולם, אמן ואמן. hey wait wait, not done yet, מיר קען גיין ווייטער. און אויף דעם האב איך געהערט א שיינע מעשה, אבער איך זאל מיר נישט מאריך זיין יעצט, אדער who cares, קיינער האלט שוין נישט דא, ווער ס'האלט דא וועט שוין אויסהערן נאך אפאר מינוט. אמת די וואס האלטן דא יעצט זאגן wow איך האב מזל איך האב עס נישט פארפאסט, ווייל ס'איז הערליך, דאס די משנה קומט נאר אביסל צו פארדרייען אזוי ווי זאגן כאילו אה, אבער די וואס האלטן מיט דא ביז דא באקומט די פרייז פון פון נרצה, ווער באקומט באקומט דארף קומען. so ס'איז געווען א מעשה מיט די הייליגע בעל התניא געהאט א חסיד, וואס האט געוואלט, די בעל התניא געגעבן א שיעור אין זוהר, אבער ס'איז געווען א secretive און ס'איז געווען א בוידעם ערגעץ, און נאר געוויסע מענטשן וואס האבן געקענט גאנץ שס האבן געמעגט דארטן קומען. anybody וואס האט נישט געקענט גאנץ שס, out. ס'איז געווען א זייער exclusive club, און ס'איז געווען איין איד דארטן וואס האט נישט געהאט קיין שס, האט נישט געקענט קיין גארנישט, אבער ער האט אזוי שטארק געוואלט אריינגיין, און מ'האט געזאגט פארפאלן, דו האסט נישט קיין VIP, דו קענסט נישט קומען. איז ער געגאנגען, און ער איז געגאנגען, ער איז ארויפגעקראכן פון דרויסן אויפן פענסטער ביז אנגעקומען בוידעם, און דארטן האט ער אנגעהויבן אונטערצוהערן, און ער זעט ווי דער הייליגער בעל התניא לערנט, ממש דער עולם איז דארטן אין א הייליגע פייער, ער האט נישט פארשטאנען קיין איין אות וואס מ'רעדט דארטן, חוץ פון איין זאך, ער האט געהערט ווי בעל תניא זאגט אז אלע צרות, סיי ברוחניות און סיי בגשמיות, קומט אלעס פון די נפש הבהמית. אלעס קומט פון די נפש הבהמית. נישט געהאט קיין אהנונג וואס דאס מיינט, וואס דאס זאגט, וואס גייט דא פאר, אבער דאס האט ער פארשטאנען. און ער האט זיך שוין נישט געקענט אויסהאלטן, ער איז געווען אזוי ווי, און ער געבט א שריי, רבי! האק מיך אויס די נפש הבהמית! וואס גייט דא פאר? ווער שרייט? מען עפנט די פענסטער, ער שרייט דא, האק מיר אויס די נפש, קענסט זיך פארשטעלן פאר בוידעם, מען עפנט די window, האק מיר אויס די נפש הבהמית, וואס זוכסטו דא? און די חסידים האבן געוואלט אים אראפ ווארפן פון דארטן, דער רבי זאגט לאז אים, ער האט מיט זיין נשמה מיט זיין הארץ האט ער גע'פועל'ט, לאז אים, לאז אים, לאז אים, don't, פארטרייב אים נישט, ער האט זיך אויסגערייניגט אסאך מיט דעם וואס ער האט געפרעגט דאס, מיט אזא תמימות'דיגן, און ער איז געגאנגען, ער איז אראפגעגאנגען, ער האט געשריגן אין עוד מלבדו, ער האט אנגעהויבן אריינצושרייען אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, ער איז געגאנגען צו די פאסט, די mailman, און ער זאגט, ווי טראגסטו דאס? ווי גייסטו? דו ווייסט אז אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, ער האט ממש געכאפט אזא הייליגע ריק, און ארומגעלאפן אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, ס'איז געווען די זון פון די בעל התניא געהייסן די מיטעלע רבי, דאכט זיך מיר. האט אים געזאגט, קום לאמיר לערנען, ער האט נישט געהאט קיין ער האט נישט געקענט גארנישט קיין לערנען, האט ער זיך אראפגעזעצט און געלערנט קב הישר מיט אים, קב הישר געהאט טייטש יענע צייטן, די טייטש, די אידישע איז געווען די קב הישר, האט זיך אראפגעזעצט און געלערנט מיט אים, ווארום דאס האבן זיך איבער פארשטאנדיג געזאגט, האט אים געלערנט מיט דעם קב הישר, און ער האט ממש געווארן איבערגענומען אזוי שטארק, אז ער האט געענדיגט די קב הישר און איז געווען ממש אויסגעוואשן זיין נשמה, און פון דעמאלטס אן האט ער אנגעהויבן צו מער און מער ווערן נענטער צו זיך עפענען זיין הארץ און זיין מח, און ער געלערנט ווילאנג געווארן איינער פון די נאנטסטע תלמידים פון בעל התניא. האקט מיר ארויס די נפש הבהמית. שוין. יעצט גיימיר לערנען רמב ם. זאגט די הייליגע רמב ם הלכות תלמוד תורה, וכל תלמוד, רמב ם הלכות תלמוד תורה פרק ה, מ'הייבט אן מיט הלכה א', וכל תלמיד שלא הגיע להוראה ומורה, א תלמיד וואס איז נאכנישט אנגעקומען צו הוראה, האט נישט קיין הוראה און ער פסק'נט, אה אה, הרי זה רשע, שוטה, וגס רוח, בום בום בום. האב איך געזען אז עס שטייט אז אז דער רמב ם האט זיך געפייט דעמאלטס ווייל עס איז געווען אסאך יונגע חברה וואס האבן זיך גענומען פסק'נען דעמאלטס, דעסוועגן נעבן דער רמב ם האט צוזאמגעשטעלט משנה תורה, דאס הייסט יד החזקה, ווייסט פארוואס עס הייסט יד החזקה? קודם כל א שטארקע האנט, but ס'איז אויך צוזאמגעשטעלט פון 14 סידורים, יא? מה די אהבה זמנים נשים קדושה הפלאה זרוע מודה עבודה קרבנות, און וואס נאך? קדושה טהרה, יא, okay שוין. Okay, so עס קומט אויס אז ער האט דעמאלטס געארבעט זייער שטארק אקעגן די די youngsters וואס זיי מאכן זיך אייגענע פסקים אן דעם וואס זיי קענען געהעריג פארשטיין די הוראה. הרי זה רשע שוטה וגס רוח. ממילא ער איז ארויסגעגאנגען שטרענג קעגן זיי, ער איז געגאנגען all out שפעטיווקע. ועליו נאמר, אויף זיי זאגט כי רבים חללים הפילה וגומר. וכן חכם שהגיע להוראה ואינו מורה, די זעלבע זאך פארקערט, א חכם וואס איז יא אנגעקומען צו הוראה און ער פסק'נט נישט, הרי זה מונע תורה האלט ער צוריק תורה ונותן מכשולות לפני העיוורים, ועליו און אויף דעם שטייט ועצומים כל הריגהו, אויך האט עס געלערנט אין משלי יעצט, אינטערעסאנט, אלע משלי'ס וואס האבן געלערנט. אלו התלמידים הקטנים, דאס זענען די קליינע תלמידים שלא הרבו תורה כראוי, זיי האבן נישט געלערנט קיין תורה ווי עס דארף צו זיין, והם מבקשים להתגדל בפני עם הארץ, און זיי זיי ווילן דארטן, זיי ווילן גרויס ווערן צווישן עם הארצים, און בין אנשי עירם, און צווישן די מענטשן שטאט, וקופצים, זיי שטעלן זיך אויף, ויושבים, זיי זעצן זיך בראש לדון, להורות בישראל צו פסק'ענען פאר אידן, הם המרבים המחלוקת, זיי זענען מרבים מחלוקת והם המחריבים את העולם, זיי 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 מאכן חרוב די וועלט, והמכבים נרות של תורה, זיי לעשן אויס די ליכטיגקייט פון תורה, והמכבים כרם השם צבקות, זיי destroy ען די וויינגארטן פונעם אייבערשטן, עליהם אמר שלמה בחכמתו אין שיר השירים, אחזו לנו שועלים שועלים קטנים מחבלים כרמים, די קליינע פוקסן וואס זיי זענען, זיי destroy ען די וויינגערטנער. סעיף ב', ואסור לו לתלמיד לקרות לרבו בשמו, א תלמיד טאר נישט רופן זיין זיין רעבן מיטן נאמען, אפילו שלא בפניו, אפילו ווען דער רבי איז נישט דארטן, זאגט מען נישט דעם רבינ'ס נאמען, וועגן דעם זאגט מען, דער רבי זיין געזונט, דער רבי זאגט, אדער דער רבי קומט, עס איז אלעמאל דער רבי דארט, והוא שיהיה השם פלאי, שכל השומע ידע שהוא פלוני, אויב ס'איז א אויב ס'איז א נאמען וואס איז א. אויב דער רבי האט א אומגעווענליכן נאמען, א נאמען וואס נישט אסאך מענטשן הייסן אזוי, ולא יזכיר שמו בפניו אפילו לקרות אחרים ששמם כשם רבו, כדרך שעושה בשם אביו, ער זאל נישט דערמאנען זיין נאמען אין זיין פנים, אפילו צו רופן אנדערע מיט זייער נאמען, אין די נאמען פון זיין רבי, אזוי ווי מען טוט, אזוי ווי די זעלבע זאך מיט זיין טאטע. אלא ישנה שמם, אפילו לאחר מות, מען זאל change ן זייער נאמען, אז ס'זאל נישט אויסקוקן ווי זיין נאמען. דאס רעדט מען פון ווען מען רופט אויף אנדערע מענטשן וואס האבן די זעלבע נאמען ווי זיין טאטע אדער ווי זיין רבי, זאל מען משנה זיין, אזוי זאגט ער, ס'איז דא אפאר questions דא אויף דעם, דא עס קוקט אויס אפאר סתירות הרמב ם דא, וואס די case of משנה שטעלט זיך אויף דעם און ער איז עס מסדר, און די אנדערע וואס איז מסדר אויף אנדערע אופנים. ולא יתן שלום לרבו זאל נישט געבן קיין שלום פאר זיין רעבן או יחזיר לו שלום, אדער צוריק געבן שלום כדרך שנותנים לרעים, אזוי ווי מען געבט פאר חברים, העי, טוט זיך, how you doing, טוט זיך דעם, און מחזירים זה לזה, אלא שוחה לפניו, ער בייגט זיך ואומר לו, זאגט ביראה וכבוד, שלום עליך רבי. ואם נתן לו רבי שלום, אויב דער רבי געבט אים קודם שלום, יחזור זאל ער צוריק געבן און צולייגן א ווארט, שלום עליך רבי ומורי. סעיף ג', וכן לא יחלוץ תפלה בפני רבי, עס איז נישט קיין דרך ארץ אויסצוטון תפילין אין front פון זיין רבי, ולא יסב, און ער זאל זיך נישט, ער זאל זיך נישט אנליינען דארטן, אלא טוט זיך, אלא יושב כיושב לפני המלך, אז טאמער זיצט ער, זאל ער זיצן אזוי ווי ער זיצט פאר א קעניג, ולא יתפלל, זאל נישט דאווענען לא לפני רבו, נישט אין front פון זיין רבי, ולא לאחר רבו, נישט אין די back פון רבי, ולא לצד רבו, און נישט אין די זייט, ס'איז עפעס א history דא? ואין צריך לומר שאסור לו להלך בצידו, אלא יתרחק לאחר רבו, ער זאל זיך דערווייטערן אביסל, אזוי ווי אין גער טאקע, ווען דער רבי גייט איז נישטא קיין גבאים מיט קיין דאס, אלעס ארום און ארום, מען לאזט אים אליינס גיין, ס'איז די קאצקער נאך זיי, מען walk ט. ולא יהיה מכוון כנגד אחוריו, נישט אין די back ממש, ואחר כך יתפלל. ער זאל, און נאכדעם קען ער זיך שטעלן דאווענען. ולא יכנס עם רבו במרחץ, זאל נישט אריינגיין מיט זיין רבי אין באדע צוזאמען, ולא ישב במקום רבו, זאל נישט זיצן אויף די פלאץ ווי דער רבי זיצט שטענדיג, ולא יכריע דברו בפניו, און אויב דער רבי קריגט זיך מיט איינעם אין א דין, זאל ער נישט זאגן אז דער רבי איז גערעכט ווייל ער מאכט עס אויסקוקן כאילו דער רבי דארף צוקומען די תלמיד זאל אים באשטימען. כאילו ער דארף די רעבעס די תלמיד'ס approval, צוויי blue checks. ולא יסתור דבריו, דאס איז זיכער ער זאל נישט צושטויסן זיין וואס די רבי זאגט. ולא ישב לפניו, און זאל זיך נישט אראפזעצן עד שיאמר לו שב, ווילאנג די רבי זאגט זעץ זיך. ולא יעמוד לפניו עד שיאמר לו עמוד, ער זאל נישט זיך אויפשטעלן ווילאנג די רבי זאגט קענסט זיך שוין אויפשטעלן. או עד שיטול רשות לעמוד, נאר ביז ווען אדער ער באקומט רשות, ער בעט רשות פון די רבי ער קען זיך אויפשטעלן. וכשפטר מרבו לא יחזור לאחוריו, ווען ער גייט אוועק פון זיין רבין זאל ער נישט זיך אויסדרייען זיין רוקן צום רבין, און אזוי גיין, אלא נרתע לאחוריו, ער זאל צוריק back ן אזוי, פניו כנגד רבו, מיטן פנים צום רבין, אזוי גייט מען אוועק. זאגט די הייליגע מוסר צידה לדרך, צריך שיקבל הכנעה גדולה לפני הבורא, לפני הבורא יתברך, מען דארף מקבל זיין הכנעה גדולה פארן באשעפער, און נישט נאר פארן באשעפער, לפני עבדיו ואוהביו, פאר זיינע צדיקים, פאר אלע זיינע קנעכט, די צדיקים וואס האבן ליב דעם אייבערשטן. ושיעבוד לו בדיבור ובמעשה, ער זאל דינען מיט מיט דיבור און מיט מעשה, מיט רעדן און מיט טון. ושיראה ממש בכל זמן, ער זאל מורא האבן פונעם אייבערשטן א יעדן צייט לפי שיראה פניו תמיד, ווייל דער אייבערשטער איז אייביג קעגן אים. ואין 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 דבר נסתר ממנו, ס'איז נישט דא קיין זאך וואס זאל זיין באהאלטן פון אים. וישבח אותו לילה ויומם, ער זאל לויבן דעם אייבערשטן בייטאג און ביינאכט, ויזכור טובתו, און זאל געדענקען זיין גוטס. אימער וואס ער טוט מיט אים בסתר ובגלוי, סיי באהאלטענערהייט און סיי אין אפענערהייט, וירוץ לעבודתו און ער זאל לויפן צו טון די עבודה בשמחה ובטוב לבב, מיט שמחה, מיט שמחה און מיט גוטהארציגקייט, ויתחנן לו תמיד לעצותו, זאל אייביג בעטן די אייבערשטער זאל מוחל זיין, ויתחנן לפניו לבקש מחילה לעוונותיו, און זאל זיך איבערבעטן אויף די זינד וואס ער האט געטון, וישוב אל לבו און ער זאל זיך אליינס באטראכטן אין הארץ, ער זאל זיך בארעכענען מה שעבר עליו וואס איז אריבערגעגאנגען אויף אים מן עוונות שחטא לפניו. פון אלע זינדן וואס ער האט געזינדיגט פארן אייבערשטן, וכן ישוב אל לבו, און זאל אויך באטראכטן אין הארץ הטובות אשר עשה לו כל ימי חייו, אלע גוטע זאכן וואס דער אייבערשטער האט אים אלעמאל געטון און טוט אים נאך אלץ, והוא מורה בו, און פון דעסטוועגן אפילו ער טוט נאך אזויפיל גוטס, כאפט ער נעבעך פאלט ער דורך און ער זינדיגט נאך פארן אייבערשטן, ויודע, און ער זאל מודה זיין ויכיר קטנות מעלתו, און ער זאל אנערקענען זיין קלייניקייט פון זיין פון אין זיין פחיתותו אין זיין ווייניג ווערדקייט, וגודל כבוד יוצרו און די גרויסע כבוד פון זיין באשעפער, ועוצם גבורתו. אין דיין גרויסע שטארקייט, וירבה, און זאל זיך מערן השתחוות לפניו זיך צו בוקן פארן אייבערשטן בכניעה ובשפלות, מיט אונטערטעניגקייט און מיט נידערקייט, ויודה על כל הבא עליו, און ער זאל מודה זיין דעם אייבערשטן אויף אלעס וואס קומט אויף אים, זאל אים לויבן, ער זאגט thank you השם, כמו שעושה נחום איש גם זו, אזוי ווי נחום איש גם זו האט אלעמאל געזאגט, גם זו לטובה, גם זו לטובה, על כל הקורה שמצא, אפילו זאכן וואס קוקט אויס שלעכטע זאכן, זאל ער אויך זאגן גם זו לטובה. ואמרי בקדמונים און פריערדיגע האבן פארציילט כי אחד ראה להסד לחסיד מוכה ברגלו, איינער האט געזען ווי א חסיד האט געהאט א בובו אויף זיין פיס, ויאמר לו, ער האט געזאגט צום חסיד אני חס על המכה שברגליך האט ער געזאגט איך האב רחמנות אויף דיר וועגן די בובו וואס דו האסט אויף דיין וואונד, אויף דיין פיס, ואמר לו האט דער חסיד געענטפערט אני מחזיק טובה ליוצרי, איך דאנק די אייבערשטער אז וואס? שלא נתנה בעיני, אז די בובו איז נאר אויפן פיס און נישט אויף מיין אויגן, ברוך השם לעולם ולעולם אמן ואמן.